Malo le soifua manuia i le paia o le tatou atunuu ma lau maimoaga, e tainane foi o lau faafofogaaga i lenei vaega o le aso. Ia, o lenei foi ua taumafai foi lenei auaunaga, le siufofoga o le taeao fou, e toe soosoo pea le ula lea o le tautuaina o lo outou paia Samoa. Ae o le a se vaaiga o lenei aso i le feagai ai ma tiute ma faiva? Lea ua aulia manuia e le folauga a Amerika nei, ia, ae tainane foi o Amerika Samoa ma nisi atunuu o lo o matou tutusa i faitauina o taimi ma aso, le aso muamua o lenei masina lona fa o le tausaga. Ia, e tele ai no tatou manatu i tulaga e pei ona faaigoaina ai ia lenei aso. O le aso tau faavalea, April's Fool. Ioe. Ia, ae manatu ua pasi ese tatou Samoa ma Niu Sila ma Ausetalia i faitauina o na aso, pei ona outou i ai i le aso ananafi. Ia, o a lava la faaigoaina o lea aso ma lea aso ma lea aso i le faitauina o tatou aso i le lalolagi nei, ia, ae o le taua lava i lou soifua ma lo matou ola, o le lē tuulafoaiina o i tatou i le Atua. Ia, manatu o le a tatou agai muamua i vaega e tatau ona ma ono mea i lenei auaunaga e amata ai ana lana tautua, ia, ona o tatou agai foi lea i nisi o polokalame e fuafuaina mo lenei aso. A fai se tatou lotu, usu se tatou pese, ia ona ou faia lea o se tatou tatalo, ia ona o tatou amata ai lea tatou tapuai atu i le Atua i sona viiga. Tatou tatalo i le Atua. Le Atua silisili ese. Matou lagona lava le Alii e lou pai mai i o matou loto. Ona faagaeetia ai lava lea o matou lagona i le fiafia. Aua se a ea le tagata ua e manatu mai ai. Ma lou lava alofa le Alii e lautele pea. Ua aafu ai i matou i lou alofa mafanafana lea. A o matou manatu i o matou aga, o a matou taga, e faatino a o ola i matou. Ona matou manatua ai lava lea o lou toe saili mai ia i matou e ala i lena vaiaso paia na se i mavae atu na o matou faamanatuina. Tainane foi o le 40 aso o puapuaga o le Alii Faaola o Iesu. Ona o matou olioli ai lea aua ua atoa le paiaga o le taulaga tutasi na e faia ina ua toe tu manumalo mai i le aso ananafi e pei ona o matou faamanatuina le eseta o lenei tausaga 2024. Ae pei lava ona o matou manatu ane le Alii e ma fesili po o le a lava sa matou mea ua tonu i luma o lau afio ma lau silafaga mamana. Po ua matou anaana ea ma tausi au poloaiga, ua tauamiotonuina ea i matou i lau silafaga paia. O le mea moni lava e le mataea e lo matou eleelea le mamalu o lau afio. Ua e afio mai lava ia Keriso, faafetai. Faafetai ona ua matou maua foi ni lesona taua mo la matou folauga i aso o totoe o lenei tausaga, ina ua o matou saili i lau afio, manatunatu loloto i ai, ia viia lau afio. Tau ia ina ia e faamaluluina pea o matou loto, o se eleele lelei, e goto ma nofo ai le fatu na luluina i le eseta o lenei tausaga. Ia ma ia o matou faamaoni i ai. Le auaunaga a lau ekalesia i lenei aso ma lona taumafai pea ina ia o matou aoga mo se viiga o lau afio. Leai se mea matou te mafai pe a aunoa ma oe. Matou te valaau ai i le agaga faanaunau le Alii e ma le faamaulalo lava. Auina maia lo Agaga Paia, taitoalua ai lo matou valelea ma le vaivai. Ina ia amata e lau afio lenei auaunaga i lenei aso, faaiu e lau afio a o le viiga e foi ma tumau ai ia te oe. Faamagalo i matou i mea ua sese ma agasala ai i lau afio le Atua. Ia, o lena la matou ulega. Tuuina atu ai pea ma o matou loto le Alii, ina ia e silasila alofa mai ai. Ia o le matou tatalo lea ma le ulega. Ua ala atu ia Iesu le Alii toetu. Amene. Amen. le a sa outou taga'i mai ua autu lelei mea uma. Le agaga fiafia la ma le agaga faafetai i le Atua. Lenei ua o tatou toe feiloai i pue o manu ae le o pue o mala. Upu a o gagana faleupolu totofi o le atunuu, ua o tatou feiloai i luma o nuu ae le o tua o nuu. Feiloai i le magafetau soifua e pei o le tala i le teine o le Alataua. Ia, o le faafiafiaina foi lena o le lagona o le tautua a lou Faleulesi o le Siufofoga o le taeao fou. Aua o lea ua manino i sa matou vaai i lo outou soifua manuia. Ua outou mafuta mai, ua tatou femolimauaina faatasi le agalelei ma le alofa o le Atua. Ia ona faapea atu ai lea o se tala i le agaga faaaloalo a le Siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame o le Saafi o le Faioa. Ia, malo le soifua manuia. Malo le lagi e mama. O le fitaituga i faiva o lenei aso, e le manatu o lea ua tutaitaga le vaa o Satunumafono, le Aiga Malosi ma le Alataua, e tusa ai o lo outou nopiai ai i faiva ma feau o lenei aso. Lea ua o tatou pale faatasi i le agalelei o le Atua, ia ua tatou molimauina lona alofa. Ia ma o lea la ua tea i lagi la tatou faigalotu ma le faafetai i le Atua tatou te feiloai ai. A o le faafeiloai la lea a le siufofoga o le taeao fou. Talofa i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, malo afua ailao ua maua i lo outou soifua manuia. Ia, e tainane foi, e le itiiti lava, tau lava ona o tatou faafetaia pea le Atua, auā ana le seanoa lava ia, manu e toulu a faafuga o laau lo outou soifua i ni puapuaga e le maalofia. Ioe, o lea la ua ifo le fuiniu i le lapalapa e tusa ai ua ae, o le ae malo o faiva o lenei aso. Ia, ae alo maia, alo maia. Tau lava ina o matou pai i le si'a a le Tuiatua e tusa ai o sa ma faiga o lo tatou atunuu. Ia, o le faiva lea o le faleupolu totofi o lo tatou atunuu. O la latou lauga, ia ma la latou fuetā ma le fuelafo e li'oli'oina, e teumaluina, ia, ma o le latou fatuaiga tausi foi lea e faapaiaina, ia paia atili pea ma maualuga pea ou sa ma ou faigata Samoa e ala i la latou lauga. Ae talofa, talofa, talofa lava. Itu tetele o le tafatolu o le tatou atunuu, Ekalesia ma le Talalelei, o le tatou faiva faaleaganuu, ia tainane foi o ona faigamalo, e faafeiloai atu lenei auaunaga i le siufofoga o le taeao fou, ia i le agaga faaaloalo lava, talofa, talofa lava. Ia, ua outou silafia, o i maua ma le Afioga i le Faatonu, a outou auauna masani, Tuilaepa Faafetai Lio Sua, ia, ma Suefuaina. O lenei foi o le a tatou faatasi atu i lenei aso i le tautuaina o lo outou paia. Ia se taimi oo atu se leo ma se tala ia i le au mafuta o uo ma paaga a le siufofoga o le taeao fou o lo o fai pea mo lo outou paia le fiafia e mafuta mai, ia se i o mapai atu i se taimi, ia ae pese lenei e taina atu mo outou, ia e tatou te mafaufau atili ai pea i lenei aso tau faavalea, po o a ni ona uiga lelei, ia o a foi ni ona uiga faalelelei, ia tatou te maua i lenei aso i sa tatou tala e lalafo i ai. Ia usi mai lana faafofoga. vave le taimi. Leai so'u nei mana e seu ai malama o lenei pogisa. Si o'u ao polapola le masina se i pupula. Au e le fagu alapasa ua utufia i lagona o lo'u nei ola. Ua utu i fagu o nei lagona, lagona o le alofa. Ia o mapo le gasolo lou nei alofa le uma. Tatala lou loto, tatalo taumemumemu ma si o'u molifagu. Ia taia lou fatu amia ia'u le faiva o manatu. Tu'u mai a lou lima o ni moe mitiga. Se'i o tasavalia le afe o maila lou nei naunautaiga. Utu i fagu o nei lagona, lagona o le alofa. Ia o mapo le gasolo lou nei alofa le uma. Tatala lou loto o moomooga gatia se miti faalia. Tauleva ai o upu ma tala, lilifa i lagona e tumau e oo i le iuga. Tatalo taumemumemu ma si o'u molifagu. Ia taia lou fatu amia ia'u le faiva o manatu. Si o'u ao polapola le masina se i pupula. Tu'u mai a lou lima o ni moe mitiga. Se'i o tasavalia le afe o maila lo'u naunautaiga. Utu i fagu o nei lagona, lagona o le alofa. Ia o mapo le gasolo lou nei alofa le uma. Tatala lou loto. Tatala lou loto. O lea ua tulai mai le taimi i lenei vaega o le aso muamua o Aperila i lenei aai o Long Beach o lo o matou galulue atu ai i California i Saute nei. O lea ua toe 23 minute ona ta lea o le itula e 6. Ioe. Ia, faafeiloai atu i si alii lea o si ou nuu, ioe, talofa e Faapine, malo le soifua manuia. O a mai ia, o le uso ta uso atu vaeane foi paia ma mamalu o lo o e seei ai nei. Ia le manatu o lo o taufai tutusa i tatou i le alofa o le Atua, ae faafetai i le mafuta mai, faafetai i le feiloai mai. Faafeiloai atu foi i teine o le malae, mafuta mai, fam, Semi, o Wika he o lae. Ia, good afternoon, good morning. Ia masalo ua maea sau faleaiso sisi o le taeao. Ae faafetai o lena e manuia. E faapea foi ona faafeiloai atu ia Panapa Lafoai, ua mafuta mai Ueligitone, faafetai le feiloai mai, o Vaiu Tumueale, ia, faapea foi Lili Semisi o le faafeiloai i le agaga faaaloalo, tamaitai ia Carolina John, talofa lava, malo le soifua. Ia, faafetai, faafetai Faapine, alofa atu. O Lina Isaia Levi, talofa, malo lava, faafetai le mafuta mai i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Ou te le o, ioe, o lo o galo ia te au o le aso o le April Fool. Ia. Ae le i e le i faia lava sau research po o le a le mafuaaga o lenei aso. Masalo ai e malamalama lelei i ai ia Faapine ma le matai lea o Fam. Lea ua mafuta mai Ualesi Jane, talofa lava. Malo le soifua manuia. O Lina Isaia Levi, o le Susuga ia Pila le Aumoana, Ruta Olomoe, talofa lava, malo le soifua manuia. Faafeiloai foi i le faatasi mai o Falepau Iosefa Opapo, malo lava le soifua manuia. O le a le vaega lea, fam? Fai atu lava i le faatonu, fai mai le tala a le oga i le pesega sa ka mai, aga nei koe play ma koe play mai. Oi, ia, masalo se ona e lelei sana falai panikeke le oga lena a dia, ia, a ua lelei. Tonu lava e oo mai le faatonu i se taimi ona toe fai lea i ai. Penelope Pula, talofa lava, malo le soifua manuia, faapea foi Laitini Leatigaga, ia, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. Taimi, Taima, Taima Pati, ia, o lo o mafuta mai, faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Ioe, e uma lava ia si a ma auaunaga foi mo outou, ia, ma savalivali atu mo le afioga i le Faatonu i lalo o le ma faamalu la e, ioe, ia ma faakali le au kuisea la e, kuisea mai gakai, ia, maua foi si lala o le afiafi. Ua faatasi mai le susuga ia Mikaele Lemi, talofa lava Mikaele. E faapea foi ona faafeiloai atu ia Tua Tupu i Vao, talofa lava. Mafuta mai San Francisco, ok. Leonia Vaalele Feau, talofa, malo le soifua manuia, mafuta mai Brisbane. O a mai le fuata ulu ia te outou Leonia, ailoga e te lakalaka i le mea lena e i ai kele ai le, ia le ulu lena pei se maafala. Ia, ae faafetai, faafetai le faatasi mai. Tagi Suavai, ia, faafetai tele lava i le feiloai mai. Ia, ae e pei lava ona talatalanoa atu i uiga o lenei aso. April Fool o Niu Sila, Ausetalia ma Samoa i le aso ananafi. Ioe. Ia, po o a foi ni vaega na tutupu ai, pe toafia foi nisi na sese ua tau, ua pepelo e nisi, faasee e nisi. Ioe. Ae e ta te le malamalama ma ta manino lelei i le auga o lenei aso. Faatoa ou manatua, faatoa ou iloa nei ou te le i manatuaina ananafi po o le a se isi taimi. Ia, ae atonu foi ona o le feagai pea ma mafaufauga agai i taimi o puapuaga o le Alii Faaola. Ia ma le tapena mai la i le toe tu ananafi. Timuga le Aso Sa o le toe tu ia matou i inei i Kalifonia. Ioe. Ou te le mailoa i nisi ekalesia aua e eseese lava taimi o lotu o le a ekalesia ia. Ia, o le taimi o le lotu o si a matou ekalesia, o, ioe, e kuua mai o lo o kekele timuga. Faigata na agai tagata i a latou taavale, ia e o ai ma foi ai i aiga aua toonaiga o le aso ananafi, le aso toetu. Ia, ae peitai ane, ia ua i ai foi le suiga o le alofa o le Atua e ala i le tau, ia ua laofie lelei, a o le tulaga la ua i ai, ia pei lava o lea ua sama matou, e ui lava ina e le i official foi lea, lea foi la e matau atu i nisi o finagalo o le atunuu ua faailoa mai e ala i a latou comments, ia faapea ua amata foi ona malulu ia nofoaga ma atunuu o lo o i ai. Ia, aemaise lava i Ausetalia, o Niu Sila, ia, ae faapei tatou i Samoa, o le a le ituaiga kau lena e i ai tatou, ia o le toaga e tapili le ili, ioe, so o se ituaiga ili. Mataulia foi le tele o ili sa faaaoga e tatou i aso ia, o le tama o lauulu, ioe. E tau le alu lava se tupe i le faatauga o se ili, ia, po o se ili foi e alu i le uila, ia e tele ai le, tele ai le power, ma le pili o le uila e totogi. A o ili lava na a tatou, e ese le, e uma loa lota manao tiai. E ese le maumea o le soifua o Samoa i taimi ua mavae. Leai se tupe e maumauina. Maua i lo tatou laueleele ma mea e foai fua mai e le Atua. Ia e tai pei foi la ona tatou ma talatalanoa atu i le ili. A o le vaai o se lauulu, ia ua masani uma lava tatou i le faiga o le ili e aloalo ai ma le vevela o le tau o lo tatou atunuu. O lea ua mafuta mai Penelope Pula, ia e faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Malo faafetai. O Laitini le Atigaga, ia o Mikaele Lemi, Fam Sam, ioe, ia, Auafa Laulutoa, Tunu Faitimani, talofa lava, malo le soifua manuia. Emma Semi, talofa, Melepone i Ausetalia, o lo o mafuta mai ai le tamaitai o Emma. Ia e le gata i lea o Fale Sione, talofa lava Fale, malo le soifua manuia. Townsville, Far North Queensland, ok. Tua Tupuivao, manaia le tau o San Francisco, la e cool ai le ioe, e faapena outou Atua. Manaia le malu i ina i le Bay Area, ia ona e a foi, e ta te alu atu i inei i lota vevela ae ta alu atu i luga ia outou sole ta te maalili ai. Ia, ae faafetai mo lea faaaliga taua. Puao Leota, talofa, sao lelei le saunoaga. O ili lauulu lea sa saofai ai si toeaina foi lea. Oi, se la foi la a maka mai le vaega lena Puao, se i tau toeitiiti laitiiti. Ioe, Taylor, talofa lava, malo le soifua manuia faapea foi le uso ia Herman, o lo o faatasi mai, faafetai. Ia, o le a sau, aua e taualumaga uma o lenei vaitau o le eseta na se i mavae atu nei, e tatau lava ona i ai sina vaega pe tasi ma le afa. Ia, a tele foi sau avega na e aoaoina mai ai ni mea taua, ua lua. Po o le a se vaega taua na e aoaoina mai i lo tatou toe toe i lo tatou toe faamanatuina o taimi ia o puapuaga o le Alii e ui lava ina ua 2000 tausaga talu ai talu ona maea. Ioe. Ae e tatau lava ona i ai lava sina vaega e sei mai e le tagata ia. E fai ma feau o le eseta i lana savaliga i nei vaitau o lo o tatou i ai. O si au la tamai mea na piki ananafi. O mea sa masani ai, ua i ai le suiga. Ioe. E pei foi lava o le televave o le suiga o le olaga ma le lalolagi ma ana tu ma ana aga i so o se tulimanu lava o le lalolagi, ua i ai suiga. E pei la o lau pikiga maiga o le suiga na ou pikiina mai i le lauga a si a matou faifeau i le aso ananafi. O le tu ma le aga foi lea e masani ai fafine o Iutaia. Lea na faatino e le au tamaitai o Maria ma tele lava le mau faaigoaina o Maria, Salome, Maria le Makatala, o ai ea le isi Maria, ua ka le iloa po o gafea tonu le Maria sao na le tuugamau. E eseese lava molimau a Ekalesia ma a latou Maria. Ioe. Ia, aua lava ia Maria tatou te o ai i lenei aso. Ioe. E pei o le tu ma le aga lea e agai ai tamaitai, fafine, le itupa o tinā, e agai ma mea manogi. Lea sa faatino e lau tamaitai ia na usu le taeao. Ave ia suauu manogi e uu ai le tino o le tagata ua oti. Ioe. O le a la le tala na o tatou maua? E le i faaaogaina suauu ia na ave e lau tamaitai ia. O le suiga lena. Tatou toe foi lava la i tua, peiseai e le i manino ma malamalama lelei soo Iesu aemaise i latou sa mulimulitai i le taimi foi o le misiona a le Alii a o soifua i le lalolagi ma faatasi ma i latou. Peiseai e le i malamalama atoatoa i le i le talaiga a le Alii. Le foi lava na toe faamanino lava e le Alii i le aso o le faamamaina o le malumalu. Ioe. Aso Sa, le Aso Sa o Laupama, le afio faatupu o le Atua i Ierusalema. Ae Aso Gafua loa faamamalu le malumalu. Na ala na i ai le upu lena na fetalai ai le Alii na tiga ai lava le loto o taitai o le lotu Iutaia. Ae pei a manatu e aua na faalogo uma i ai soo o Iesu. O fetalai lo latou taitai i le upu lea, lepeti i lalo le malumalu lea. Ona ou toe faia lea i aso e tolu. Ua manino lava ma malamalama i le, e le i agai le manatu o le faaola o Iesu i le malumalu lea ua 40 tausaga talu ona fai mai e Solomona ma tagata o le nuu o le Atua. A le fai mai Iesu e tuu i lalo ae toe fai i aso e tolu, peiseai e le i manino lelei. E le o le malumalu na fai e lima, malumalu faaletino. E pei lava o le galuega a Iesu. E le o manino lelei ai la ia. Ina ne i misi ia te au se finagalo, Carolina Chong, e tama o aiga tele Samoa, e tama o aiga tele Samoa mai lo tatou Atua soifua. O tatou manaoga e ia e liligi mai le lagi i aso uma. O tatou eleele na tuufuaina mai o tatou te galulue ai, malo, matagofie le faasoa, lou finagalo, Carol. E eseese lava ia fausaga o le Atua na fau ai lea atunuu ma lea atunuu ma lea atunuu o le lalolagi. Ioe. Tofu uma atunuu ma vaipanoa eseese o le lalolagi ma o latou tofi na tuuina i ai e le Atua e soifua ma ola ai, ma tamaoaiga ai, e pei ona saunoa i ai Caroline. Pei foi la o le tatou atunuu. Ua faamanatu mai e Carol o le tamaoaiga o le tatou atunuu. O le tatou lava lea siosiomaga ma le tatou lava lea faasinomaga o le laufanua. Ai foi e le maua ai i lo tatou atunuu ni auro, ni koale, o a ituaiga minerale e maua ai, pei ona maua i isi atunuu. Ona o le vaivai foi o lo tatou atunuu e tofu le alititai. A o lo o i ai isi mea i ina. Se i vagana ai la tuamaota o Sagaga le Usoga. Na ou le taua afioaga, leaga o lo o taoto ai le lavelave o faafitauli i lenei taimi. E tautala foi ma le ava i afioaga o lo o fefinauai lava i le faataotoga tonu ma le faataotoga lelei o latou tofi. Ae pei o lena e aliali mai tuamaota o Sagaga le Usoga, le maa lena e faapea le faamatalaga e na o Samoa lava e maua ai. Le maa lena e taua o le maa o le siliva. A o tatou mafaufau la i ai, e faatoa sui nei lava igoa o autaaalo a le afioaga lena e tupu ai foi le faalavelave lea. A o igoa o latou autaaalo sa i ai i taimi ua mavae, o le siliva. Autaaalo a tama, tama o le siliva. Autaaalo a le itupa o tamaitai, teine o le siliva. E mafua mai la i le maa lea. Ioe. Maa lena e faapea e lanu siliva. Ia e pei ua taua mea ia. O si o matou foi nuu i le tuaoi, e tuaoi lo matou nuu i Tanugamanono ma Magiagi i le Vaitafe. E i la le loto lena i ai. E malosi malosi mai lava le tafe o le vai mai uta. Ioe, sau lava i le puna o le vai, maua mai le nofoaga lena e i ai le fale o le fee, sau i le afu lena e tau o Papaloloa. O i ina ia, o le igoa o le laufanua lena o nisi foi o aiga o si o matou afioaga. E i ai le isi tamaitai matua lava o le paaga totino o lenei auaunaga o lo o igoa mai ai i ina, o lona igoa ma lona suafa e mafua mai igoa o latou fanua na i ina. Ia, masalo pe o manatua e tamaitai ia Fam, o fanua na i uta i ina o aiga na e le mafua mai le suafa o Papaloloa. Ia, ona ua seasea foi toe maua mai se avanoa o le tinā. Ia, a o lona suafa se i faamanatu atu i ai le mea na maua mai ai lona suafa o i ina i o latou fanua na. E i la le afu lena e maualuga lava le pau mai o le fall, a o le manaia ia o lalo, fai ai taelega a matou tupulaga i la aso. Ioe, tupulaga o se nuu, si o matou nuu o Magiagi, ia faapea foi si o matou nuu o Tanugamanono. Alu alu taelega, fai fusuaga, ia taapeape. Ioe, ae toe oo foi i le isi aso sa toe taele faatasi foi i ina i le afu lena. Ia na sau ai lava lea o le tafe tau mai la i i le mea lea e le loto lea ou te taumafai e talanoa atu ai, e tau la le loto lena o le auro. E te le vaai tai pei o le taoto o le suauu foi lea. Ioe, te iloagofie lava o la e tafe ina ua toe oo atu i le isi pito ua uma ia le loto lea, le lapotopoto o le mea tonu lea e i ai le loto lea. Ia ona toe amata foi lea o le tafe saosaoa a le vai. A o totonu lava ia o le loto lea, e faigata ona e iloa o la e tafe le vai. I lau lava vaai i ou fofoga ma ou mata, ae te iloa ma e manino o la e tafe ina ua e togi i ai se laulaau. O le uiga la o le tala, o le malu toe toamalie o le tafe a le vai lena. Ae faaigoa o le auro. Ia, na o atu foi fitafita o le marine, le faaigoa e tatou Samoa o le maligi. na o atu i ina e leo ma, ma, ma puipui atu motu o le Pasefika, te pei foi la o tatou i Samoa. Ia, o atu e saili nofoaga e eli ai a latou ana ma faatutū ai a latou fana ma fanafanua. Ioe. Ia, ae o atu kau ai i le eleele lea. Ona taumafai loa lea e eli ai pe maua ai se auro aua e pei o le lanu o le auro ia. Ioe. Faafeiloai atu i le faatasi mai o le tamaitai ia Julie Lupe Scanlon Nui Kilifo. Ia, ua malulu Aukilani Julie. Ia, e malo, faafetai, faafetai le faatasi mai, feiloai foi ma faatalofa atu i le tapuaiga a le faletua ia Soli, talofa lava Soli, malo le galue. Ioe. Seluia Fuamatu, talofa lava, malo le soifua manuia. E pei la ona ua ma fai si lautele o le talanoa i tulaga ia, ona ua talanoaina o tatou a tofi. E le maua ia, ua e le maua ia tatou ni auro. Na matuai fail la i ina le taumafai a nai alii o le Marines a Amerika e sue se auro. Ia na o le pupu solo ai o eleele o le matou. Lena la o le pu fai mai i le tala faaanamua. I le vaitaimi lena amata mai le 1945 agai i le taua lona lua le lalolagi. Ia, me o le vaitau faapena na tupu ai le mea lena. Ona eli o le pu la na eli e sue ai se auro. Ia ui lava la na toe tanu, ia a ua ua le mafai lava ona, ia lena la e toamalie ai le tafe o le vai. Ioe. Ia, ae tamaoaiga lo tatou laueleele, leaga o tatou tofi na tuu ai e le Atua. O le soifuaga foi o Samoa, o tagata galulue i le vao mo faatoaga. Ia, ae ua alualu lava ina ia pei ua malosi tele atinae faamalo temokarasi e pei ona pulea ai lo tatou atunuu i lenei vaitau. E pei o i ina na amata ai ona tau i ai se suiga, seia oo lava i le vaitau na se i mavae atu nei, e le i mamao tele atu, na tele ai le suiga i lo tatou matamata atu i ai lea. Ona ua le iloa e nai tagata galulue i faatoaga, po o gafea tonu o le a ave i ai lo latou tautiga ma le gapatia. Tele tausaga na faaletonu ai le maketi, ua le oso foi se fia galulue i faatoaga e pei o maumaga, toto ni talo. Aisea? Leaga e ua le lelei le fua mai o seleselega. Pei ona i ai i taimi ua mavae ova ma le 20 kalo i se faaputuga talo. Ona o le mafuaaga, ua ese le vaega ua ave i ai le faamamafa a taitai sa taitaia le atunuu i na taimi. E le i ai so latou naunautaiga ina ia amatamea i latou i le sailiga o maketi i fafo e ave i ai le gapatia ma le olooloia o le aufaifaatoaga e ala i fua o a latou faatoaga. Faafeiloai ma faatalofa atu ia i si ou uso ia Auapaau Asalele o lo o mafuta mai. Ia e faapea foi Failautusi Silipa, ia malo, faafetai o lena e manuia, ia alofa tele atu. Lea la e tatou te talanoa ma tapisa, ia pei ona toe tau ai mafaufauga i mea sa faaaoga e, ia, augatata foi nai loo matutua e lalaga ni ili, ia ona faaaoga loa lea o laulaau, pei o le ili lauulu e pei ona talanoa atu ai i le taimi lenei. Ia ae manaia la le faamanatu mai e Carolyn, ia o tatou tofi sa maumea ma tu lelei ai o tatou tagata. Lea ua faatasi mai ia J4 Taliaoa le aupepe, ioe, faapea foi ona faafeiloai atu i le faatasi mai o le tamaitai ia Luatapu Bradford, malo. MJ Maxwell, talofa lava, malo le soifua manuia. Ia, toe foi mai la i o vaega na e pei ona tilotilo atu i ai. O le lē malamalama o tamaitai ia aemaise foi lava o soo o lo tatou Alii o Iesu i le auga ma le finagalo loloto o lo tatou Alii. E pei o i na maumau ai le o lusi ai ma kapegaga o suauu e ave e uu ai le tino o Iesu. Ae o atu, ia, ua leai se isi. Ua toe o le taulealea la, ia, taulealea i le isi evangelia ae agelu i le isi evangelia. O i ina la e tupuga mai ai se manatu i lenei aso. Se i o tatou tilotilo i ni mea na tapena ae le faaaogaina. Sa tapena lelei le loto, pe lelei le loto, pe le lelei le loto, sa tapena ai se faamoemoe, a ua ane, ua le aoga, ua le taulau, ua le tino mai i se taunuuga lelei. Suiga la na tatou te matamata i ai i lenei aso. Suiga sa tapena i se tapenaga foi lea ina ia tau manuia, ina ia manuia ai ai. O isi lava tapenaga, e i ai le faamoemoe ia manuia ai le toatele o ni tagata. Ia faasafua ona manuia i so o se tagata e fia maua se manuia. I sina vaega o tapenaga. Ioe. A o nisi foi o tapenaga, e tapena ma le faamoemoe ina ia goto ai i totonu i i le suauu lelei lea e mafua ai ona tapena se faamoemoe. Ina ia aua lava ne i maua e se tasi, seia vagana lava i latou na tapena. Ioe, se faalapotopotoga o ni tagata na tapenaina se faamoemoe ae agai ia manatu i se tulaga faapena. Ua na o latou lava e salia le lololo o faamanuiaga o se faamoemoe tapena. Ia po o se tagata foi e toatasi. O a lava ni faamoemoega sa faamoemoe i ai lona loto, ae le tau loa i se taunuuga lelei. O i ina la tatou te iloa ai, e moni lava le upu o lo o gagana ai nisi foi o tagata fai mafaufau, tagata aoaoina. A lelei se faamoemoe e tapena ai se mea, e taunuu foi i se taunuuga lelei. Ae a faaletonu se faamoemoe na tapena ai se mea, e le tau foi i se faamoemoe lelei, e le tau foi i se iuga lelei. Moni lelei na faitau. Lea la ua tatou tilotilo atu i le mataupu o le a tatou felafolafoai i lenei aso. Ia o tapenaga ia. Pei ona ou mafaufau totoa, o le a le mafuaaga na ala ai na le faaaogaina nai suauu ia na usu ma nei tinā e uu ai le tino o Iesu i le tuugamau. Tatou manino lelei na tapena lelei mo lo latou faamoemoe. A o lo o i ai le faafitauli i le faamoemoe lea. Leaga na matua misia e i latou lo latou taitai ina ua pueina i le pō o le Aso Tofi na se i mavae atu nei. Ioe. Fai lona faamasinoga i le pō atoa seia aulia le taeao o le Aso Faraile. Ia, maua loa le iuga, ia ma alu atu ai lava le savaliga agai i Kolokoka. Ua faatasi mai ia Tulu Walesi, talofa lava Tulu. Ia, e faapea foi ona faafeiloai atu ia Nevo Siaosi. Ia, faafetai i le polokalame matagofie, alofa atu, alofa atu mai Roy, Utah. Ok, faafetai Nevo. Ia. O lea la ua tatou iloa e le i tau lau o le faamoemoe na tapena i ai tamaitai ia na usu i le tuugamau. o lo latou valevale alofa ua misia lo latou taitai. Na o latou le faapelepeleina ai lava nei suauu, a ua ave. A o lo o i ai le faalavelave i le tapenaga lena. O lo o sao lava lo latou loto ma lo latou naunautaiga i le itu i la le tino o le talaiga a Iesu. Ae le i au ma manino lelei le latou tilotilo ma le silasila o mata faaleagaga i le uiga o le misiona ma le talaiga ma le fetalaiga a Iesu na fai. Ioe, lea ua toe tu mai i le aso tolu talu ona maliu. Ia ona maumau loa lea o mea sa tapena. Atonu ana toe foi mai latou i le fale, faaaoga mo se isi fuafuaga e ono mea ma aoga ona toe faaaoga ai i suauu. Ae o le faamoemoe na tapena ai o latou loto, faaali ai lo latou valevale alofa, ia ua le tau la ua. E ui lava la ina ua sui, na toe sui ane ina ua toe lagona le fiafia ua toe faatasi ma lo latou alii, ia, a o le agaga lava ia o mea na tapena, aemaise o latou loto. Ia, o le a la se tatou vaai i le taimi lenei? Lea ua uma le aso maliu, toe tu lo tatou Alii Faaola pei ona o tatou faamanatuina. Ioe, faafetai Luma, tauti i le mafuta mai, ia malo lava. Lea la ua maea. O le a se tatou vaai i tulaga e pei ona i ai lo tatou atunuu i lenei vaitau? Ia amata atu ia se faamatalaga i tulaga ia. Tapena. E maua i tala ave mai i le tatou atunuu. E le o se aso maliu fiafia le aso maliu na se i mavae atu nei i se tasi foi o aiga i le afioaga o Taga i Savaii. Ona a o tapena mai agai i le aso maliu, ae tutupu ai ni faalavelave matuia. E ui ina ua maumau le soifua, a o le tele ia o se aoaoga tatou te maua mai i lena faalavelave. Talofa e. Ia, ia faamaise lava le agaga faamafanafana o le Atua i le tinā, le nofo a alo, tainane foi o le paia o le afioaga, o le aiga, le afioaga, le ekalesia, ina ua poia faamanuiofaga tapenaga o le aso maliu, e le gata o le aiga, o le ekalesia, a o le afioaga, i lenei tala faavavau. I si tamā lenā na paʻū ese mai mai le taavale na malaga ai. Ia ma maumau ai le soifua. Maua pea le mafanafana i loto ina ua pai atu le mana faalaeiau, le mana o faamaisega, le mana e utu ai loi fofoga maligi ma, ma, ma uma ai ma tafia ai faanoanoaga. Ia alofagia e le Atua ina ia tumau pea ana faamafanafanaga i le mafatia o finagalo i lenei vaitau. A o le tala na ave mai, o lipoti lava ia mai le tatou social media o lo o Samoa. E faapea o le faatauga a si tamā, o le faatauga apa, masalo ona e le i manino ona ona faamatalaina po o a ituaiga apa. O le lipoti lava lea na aumai i News Samoa, o apa. Ia, e pau lava la le vaai faalemafaufau atu i ituaiga apa ia e tautala i ai le, le tala mai i lo tatou atunuu. Masalo o ni apa e ato ai se fale. Ona e faapea, sa faalagolago ia isi pito o le apa agai i luga o le taliuta o le taavale, po o se loli, ia po o se pikiapu. Ae faapea le faamatalaga, e le i nonoaina. Ioe. Ia masalo la le tamā lea 40 tausaga pe 46 tupu foi, e pei ona taua mai i le tala. Ai sa tietie ai foi lea e pei e faalagolago i ai. Ae ina ua ifo le, le alu a le taavale i lalo o se tasi o aega o lo o i le auala, ia, ona lelea ai lea o apa. Ia masalo lava ua saosaoa le loli. Ia tatou te manatua uma ma silafia ma iloa uma foliga o mea e faalagolago faapena a o alu se malaga a se taavale. A leai ni maea e tāisa i ai vaeane le faafofogaaga, ia e lelea, po o a lava ituaiga. O le lelea la lea o apa, ia na alu atu o faatasi ai ma se alii sa tietie ai i tua. Ioe. O le mafuaaga lea o le tupu o le faalavelave. Talofa e. O le a le oooo lava ni lagona ma ni manatu i nisi foi o manatu e tatau lava ona o tatou talatalanoa i ai i mea tutupu faapea, ona o le alofa i finagalo mafatia o si aiga. Ae pei e tau faapito augafa se faamamafa a la tatou polokalame. Ia lea la e, e fesoasoani mai le uso ia Paulo Falaniko, ia o apa atofale. Ia lona uiga e moni a la le news lea na sau. Mo'i lelei Nick, e le o mamafa tele i manatu o tatou tagata le safety. E le o mamafa i manatu o tagata. Faamata la ana faapea e i ai nisi vaega o le soifuaga e faamalosia ona momoli i le i finagalo o tagata lautele o lo tatou atunuu, lea e le o amanaia ia tulaga ia. Faamata ana i ai se faamalosi ni man, nisi manatu e faamalosi ai lagona ia ina ia nofo taua ai i loto. Faamata ua i ai se suiga o lena mea. Leaga o lea tatou te talanoa i suiga. Ni suiga, ni mea e sui ona o se mafaufau loto i, tau, i le taunuu i le lelei. Ia ma tatou polea ai foi ma ni suiga foi e le i lelei se motive po o ni mafaufauga po o ni taunuuga po o ni manatu na mafua ai na sui se mea. Ae moni lelei, taua ia o le vaega lea e faamanatu mai e Nick, foi na tapena i ai le tatou polokalame. O lo o faapea mai Pula Smith, e matuā vaivai tele ia faiai o le ave taavale lea na tuuina apa i luga o le loli. Ia, malo, faafetai, moni lelei. Atonu e, e le toatasi pe toalua nisi tatou te, ia, a o le fautuaga lava e lo tatou atunuu ma finagalo faaalia, ona o lea tatou te talatalanoa i le mataupu lea, i le taimi mafatia o i latou e tau tonu i ai le faalavelave. Mea lea talosaga atu ai i le loto faamaualalo. Ia, se o tatou manatua lena tulaga. Ae faafetai mo finagalo e pei ona faaalia. O le vaai la i ai e pei ona tau faaataata atu ia se manatu. E le o matuai malosi, e le o matuai malosi le puipuiga amata mai ia le Tulafono. E le o matuai malosi le fausiaina o se Tulafono e puipuia ai tulaga faapea. Tai pei lava ona talatalanoa atu i le taimi ua mavae, ina ua o tatou vaaia ia ata sa i luga o le kilipi lea i le faalavelave lea na tupu i Pesega. I le saofafai mai a taulelea i tua o le o le o le pikiapu lea na malaga atu ai. Leva tele na tupu i Samoa lea mea. No taola mai foi a le tatou atunuu sa tafaia foi. Ae pei ua omai i nei atunuu ma o tatou vaaia ma o tatou iloa le matuai malosi o le Tulafono a nei atunuu e faasa ai ni tulaga faapea i luga o taavale e feaveaia ia mamalu o le atunuu ia ma tagata feoai. O i ina la pei ua toe tilotilo atu ai i lea tu ma lea aga sa masani ai lo tatou atunuu. O lo o masani ai lava, ua tatau ona i ai se suiga. Pei foi ona ou faamanatu atu i le taimi ua mavae, o lo o i ai le Tulafono. Ua uma ona tapena le Tulafono. A o le a le faalavelave? O le faalavelave la i ai, e le kea o tatou tagata tausi Tulafono ma faamalosia le Tulafono i mea faapea. O ai la e tuuaia i tulaga faapea pe a tutupu mai? O outou ia e tausia le Tulafono. O ai? Matagaluega o Leoleo. Ua kerekere ni mea faaletonu i lau koko Matagaluega i lenei vaitau. Ioe. Ma e le o matuai mamafa foi ona fausia ni Tulafono e faapoloaiga ai taavale e felauaia uta faapea. Vaai po o le a le maualuga e lala ai i luga ma le fale o le, o le taavale, le uka a le taavale, le la ave. Leaga e oo i nei atunuu e faatulafono mea faapena. Afai lava la e 20 futu le umi o apa ia e taua na faatau e se tamā lea ua maumau le soifua. Lea la ua taoto le isi vaega o apa, o le a le umi o le sau mai le kaliuka o le loli po o le, po o le pikiapu, agai i tua i le keli o le, o le pikiapuga, na taofia le see i lalo o apa. O le a le isi vaega, le a le umi o le isi vaega lea e totoe o le apa, e le o pai i se mea, a o la e lala i luga. Ioe, a fua mai la i le, i le a foi i le, i le tumutumu o le fale o le loli agai i luga i le mea lea e gapa mai ai le apa le, o i ina la e fua i ai le sala a le tagata e faaletonu ma faatamala i le tulaga ia. Ualesi a Jane, o le mea tonu lena soifuaina tatou te avatu ai a tatou fautuaga i si o tatou atunuu e ala atu i le au faasalalau ma le ma le fai polokalame. Aua ua leva ona tatou nonofo i nei atunuu ua tatou malamalama ai. Ae fai mai e leai se feau o tatou. Ae moi lelei sole. Ioe. O upu na, o upu na o lo o lalafo mai ai tatou. Aua tatou te toe aiā atu i Samoa. Ioe. Ae faafetai, faafetai ua Alesi mo le finagalo matagofie. O le mafuaaga foi lena e, e, e alu se, se fia aso o tau mafaufau i ni mataupu e talanoa ai i luga nei pe a. Ia, a o so outou finagalo foi e momoli faatasi mai tatou te tuleina ai le tatou feau. E ave faatasi ai le tatou talosaga i o tatou tagata. Se i tautuaga mea ia. Leaga o lea tau tilotilo atu lava se o la e feoai lava taavale kiekie ai tagata i luga o augutu o le... A o la e i ai le Tulafono, pei ona ou taua i le vaiaso ua mavae. O le Tulafono, a maua nisi o faapena, o soli le Tulafono, E le gata e, sa, e sala le tagata lea e tietie i luga o le, o le pusa o le, o le taavale, ae toe sala ma le avetaavale. Fea o fai ai? Na aga fiafia e fai Tulafono ona taatitia ai lava lea e le o faaaogaina. O ai la e pau i ai le mamafa ma le leaga? Tatou tilotilo i, i, i ata, fai mai lea faauuga, fai mai lea faauuga. Ah, ua gā o le tele o le mau faauuga. Ah. Ua se kai maka foi, ua tau foi ma lau tou silasila. Tou te maimoa ma silasila ma tagatagai ai i faatautoga e fai mai. Ah. Ua pei o se taaloga, ua faataaloga i vai le mea o le faatauto i lo tatou atunuu. Ua pei na o sina keu fugalaau foi e keukeu ai se, se mea, se polokalame. Ae ua le o toe i ai se taua e le o ave i ai le faamamafa. I se faautala i ai le faatamala. O maumau le soifua. Tafiola e. Masalo ai aga faakaukau agai i tua. Tuu le pito apa i luga o le keli o le taavale. Ae lafo le, e le afaina i le, i le, i le lelea i le savili. Ae o le, ua tatau i le faigamalo, ma le Matagaluega lele taitai e tagata amio leaga, amata mai a amio leaga le Minisita, amio leaga le Komesina, o le Sui Komesina lele ua, ua, ua faauu nei e fai ma loia, ua ita fio la e lenei ituaiga loia faapea. E, loia le le koe mao e ai e loi. Ua tatau ona i ai se Tulafono e faatulafonoina ai ia taavale e ave ai ituaiga uka faapea. Afai o ni apa, ave lelei i se loli flatbed foi lele e aua ai ne i lala i fafo apa ma le taavale. Ma ia iloa ona matuai lava ni maea e sai ai. Leaga o le isi lava lea mea faigaluega ua tele le soifua e afaina ai. Mea lea o le apa. E le toe tau faapupulaina ma tau faamalamalamaina le matautia o mea o le apa, ae lelea i le savili, ae, lave, ae maua ai se isi. E matuai ogaoga ni manuaga. O nisi lava o soifua ua afaina ai, aveesea ai. E talofa i lenei tama. Ioe. O le faatamala lava i sina minute, sina sekone, e le manatu mamafa loa i le tapenaga o se mea, afaina loa. Ona suia atoa ai loa lea o se faamoemoe lelei i le faaletonu ma le tele o le faafitauli. O le a la se taunuuga o apa ia? Afai o ni apa fou, e le o se, e le o se totoga faufale taugofie le apa i nei aso i lata faalogo atu. E taugata tele. Ae afai na lelea, o le a se toe lelei o i ai? O a ni foliga lelei o se apa o lo o afai na faamoemoe mo se galuega e ato ai se fale, ia, talosia a o toe mafai ona faalelei ma toe tau tātā faagatasi ni mea ua omoomo ma masaesae. E le gata la ua alu afaina le tupe, ia, a ua sili ona aveesea ai le mea taua, o le a o le soifua o le tagata ina ua faatamala. Ae ana lelei ona tapena mamao mai Tulafono faapea, e usitaia foi. O le isi vaega tatou te tilotilo i ai i le faalavelave lenei na tupu, o lona uiga na o nofoaga o lo o i ai taulaga o lo o mamafa ai le feafeoai a leoleo. E pei o Apia ma nisi vaega o le town area agai i le malae vaalele, a o tua la i nuu i tua, a e leai. E faapena foi te, i le motu tele i Salafai. O lona uiga na o Salelologa ma se vaega o le itu o Tane agai i Tuasivi. Ia, po o le sau foi i Tuasivi agai i Puapua, e gata ai le malo vale solo o leoleo. Ae faafefea le lautelega i tua o le atunuu? E ui lava o le upu foi lea e le i fausia Loma i se aso e tasi. A o lea ua tatou tilotilo atu i tamaoaiga o le Atua, o lea ua faasafua i o tatou tofi, ina ia faaleleia ai nisi vaega o tofi ai na foaina e le Atua mo Samoa. Ou te manatua lava na ou pisa foi i se isi au polokalame. E tatau ona i ai ni Matagaluega a le Malo e toe faatotogaina ia maota o a foi igoa o mea ia e taua ai itumalo taitasi. Fono Faavae. E tatau la ona o atu e lisi i Fono Faavae ia. Ia o se isi lena alagatupe a le nuu, aemaise o le itumalo. Tatau ona i ai i ina ia se lala o Matagaluega a Leoleo, o le Tinei Mu, le Fui Mu, ina ia, leaga o nei aso ua le toe faailogaina na o Apia e i ai ni mea faapea. E leai. Aua o lona uiga a mu le fale i tua i le matou nuu i Saanapu, ua ita feola ai. Tulou lava si ou afioaga foi ma si ou nuu i le taua o le suafa. Ia ae pei ona ua tautalagia ia mea ona o se naunautaiga lava foi lea. Ina ia i ai se ofisa o le taavale fuimu i ina i lo tatou nuu. Ia ona faapea lea, kava atu e le fuimu lea, nisi afioaga tailima i le alu i le taumatau po o le ma le agavale. Ia pe vaai po o fea le ogatotonu o le itumalo e faatutonu ai ia ofisa o Matagaluega ia. O lea o le a auauai atu pea meaalofa a le Atua i lo tatou atunuu, ina ua vaaia e le lalolagi le tele o le suiga o le faigamalo o lo tatou atunuu. O isi na mea lelei. O isi na mea lelei na tutupu i le Eseta o le 2001. E ui lava ina amata mai i gā mumugā falo ia, falo gā kaliga ia e fai nei. Ae o le vaitau tonu lava lena, na amata ai ona tutupu mea ia, o le vaitau o le Eseta. Ia, o le ua faatasi mai ia Faatupu Mageleto'o, talofa Faatupu, ia ma lona lagolagoina o le manaia lou finagalo, e sao lelei lava. Ioe, e pei lava na o i i le mea lea e lotolotoi ai ma taua o le taulaga lea mo le motu tele i Salafai i lenei vaitau. Ae faafefea le lautelega o le motu? I le alu atu i i le itu o Tane, i le Faasaleleaga seia tau i le itu o Tane, ma le alu atu i ina i le i le itu lena o Palauli agai i Salega. Ioe. Ua le o tatau, ua le tatau ona toe tumau Samoa ia. Talosia ia. Talosia ia i suiga o lenei vaitau i le faigamalo o lo o i ai nei. O le a o tatou maua ai ni tulaga faapena. O le isi lava Tulafono ua leva ona tatau ona i ai se isi suiga. Ia oto mai ni fuaoga o mea e tutupu i lea vaitau ma lea vaitau ma lea vaitau o le tausaga. Po o a lava, pe faaletino ni polokalame e fai ai, pe faaleagaga, piki mai ai i ina ni mea taua tatou te le sogaina ai le lumanai. Ae aua tatou te agai i ni mea e valaaulia mai tatou, ia, e na o le faaupuga, ia, e i ai se faifua o le afiafi i le polokalame pe, ua na o le faifua, tole. Ua kākou ke o i mea faapena, ona o le faifua. I se vaai la i le ago ma le faataua o le mea lea o le faifua. Ua fia le au faamama toto lea i ona o le o le vaivaiga o le loto ona o le faifua. O le taumafa. E sao ai le tala a le isi au uo toeaina i nei. Ke iloa le mea lea e tupu alii soifuaina. Lea, o le alu atu ai lea oti alii sau mai le, le molimau. O le toto maualuga lava ma le suka. Alu atu lea oti, sau le molimau, o le toto maualuga lava ma le suka. Ioe, toto maualuga, suka, toto maualuga, suka. Faamama loa le toto. A ko le a la sou iloa i, mai o le mea tatau ai ia. Ua vave tele le alu o le mafaufau o le toeaina. Le mafaufau agai i le meaai. Ae tau mai le upu faaaloalo i le meaai. Ae e pei e malie foi e lata faalogo. Ua le o le taumafa po o le meaai tau sao mai. Ia o le mea tatau ai ia. Ia. A o tulaga ia, a tilotilo atu i ai i le, i le faamatalaina o le faataotoga o apa ma le uka a le loli lea na alu atu, oka sole. O lona uiga, e le i oo le malosi o tagata na faia tulafono mo taavale afi e ave ai uka mamafa i se vaaiga faapea. Ae o mea e tutupu, e tatou te oto mai ai i ina ma piki mai ai ni lesona taua mo le luma. Ua tatau ona faaopoopo i ai se Tulafono, ia, po o le a le umi o le au umi o apa, ua tatau ona i ai se, se Tulafono ia aua ne i ai se mea, a uma, a ova lava le faatautau i tua, tasi le fuku. Ia ma le, faa, ma le alu la agai i luga o le faaputuina ma le, o le uka, aua ne i ova i luga ma le, ma le pusa o le loli. E faafeiloai atu ia Siona Taleni, talofa lava. Faapea foi ia na faatalofa atu ia Ethel Webster, talofa lava, malo le soifua manuia. Le uso ia Fonoti, ia ma le polokalame a le Turisi Samoa o lo o mafuta mai i lenei taimi. Talofa lava brother, malo le soifua, malo foi le tautua atunuu i lena vaega o le galuega, ia e te fita i ai, ae talofa, malo le soifua manuia. Ia, o lo o faapea mai la le finagalo o le uso ia Fonoti, e le mafai e le Matagaluega o Leoleo le atunuu. Ua sili atu i le Komesiga o Leoleo le ai o aisa nai lo le malu puipuia o le atunuu. Ioe. E le o toe mamao a e tatou vaaia ia se auala e faia e le Atua e kilia ese ai nei tagata amio leaga o lo o latou faataumaoiina loto ma finagalo o le atunuu. Leaga o le mea moni ia, ou te le iloa po o gafea e aumai ai nei ituaiga lotu. Ua le o toe ua le o toe nofo ia ia le silafia o le atunuu i tua i le vaitau o le 1960. Le o lea ua manino lelei ma mautinoa lelei le silafia e tagata o le atunuu suiga tetele o le olaga ma le soifuaga lea ua tatou i ai i lenei vaitau o le senituli 21. A o le faalavelave, leaga o lo o taitaia lo tatou atunuu, aemaise ai Matagaluega ia e ave i ai le faatuatuaga ma le faalagolago o le atunuu, latou te malupuipuia lo tatou atunuu. O lo o taitaia e e amio le tonu ma amio leaga o le soifuaga nei. Ioe. A o lo tatou tilotilo atu la ma le faanoanoa, o le a se tala, o le a se upu, se saunoaga a o se tulaga foi e, e maua ai se mafanafana o finagalo mafitia o le atunuu mai taitai o lo tatou Malo ua taitaia le Malo i nei aso. Ia, a o le a ta le tatou pese. O lea e fai mai Nick Pula, fai mai Fuarosa, so o sana tafaoga lava i Savaii. Na te le i vaaia lava ni mea o tutupu, o polu o lo o nofo tua taavale, tailo i nei, ia, ioe. Ae e i ai lava taimi e filemu ai, e i ai foi taimi e le filemu ai. Ae a tutupu ni mea, a o lo o i ai nisi e tausia le Tulafono i lena taimi. Afoa Filemu Samuelu, malo le soifua manuia. Ua uma foi le vaitaimi toeitiiti lakapi uma vae o tagata i faiga fomai. Ae o lea o le a o lea ua oo i kidneys. Okay. Ua tupu le mama'i ua faataga le tele o taska la e le ave atu. Ua leai se isi e toe savali. Ua le sagatonu mafaufau i le malosi o le aisa. They created their bad cultures in the government department. Talosia ia fufulu uma e le Atua. Malo, faafetai Ualesi mo le finagalo. Ia, a o lea ua toe 21 minute tale 7. Ko le a se isi pese lea mo lo outou fita faafogafoga mai. E ui na palapala, pagopago ma le maʻamaʻa, ae peitai o le taulaga o Amerika Samoa. I le teine ea, i le teine ea, i le teine ea sau ia tao i o i pago pago se i filifili ai se mea te malie ai se i filifili ai se mea te malie ai funa i lau vaai le teine ea i le teine ea i le teine ea sau ia tao i o i pago pago se i filifili ai se mea te malie ai se i filifili ai se mea te malie ai funa i lau vaai. Afai e te fia talitonu alu ma suesue i le faatonu o le numera o si ou nuu ua tutasi i le atunuu i le teine ea i le teine ea i le teine ea sau ia tao i o i pago pago se i filifili ai se mea te malie ai se i filifili ai se mea te malie ai funa i lau vaai i le teine ea i le teine ea i le teine ea sau ia tao i o i pago pago se i filifili ai se mea te malie ai se i filifili ai se mea te malie ai funa i lau vaai i le teine ea i le teine ea i le teine ea sau ia tao i o i pago pago. O le siufofoga o le se tasi foi o tamalii pese o lo tatou atunuu, afioga i le alii faipule, le fetalaiga ia Fale o Mavaega, Eni Hunkin. Ia ua fai i lagi foi le folauga a lea auauna taua o le atunuu. Se auauna tauaogaina lana feau ma lana galuega mo o tatou tagata. Ia, ma lana faafiafiaga e pei ona tova atu ai lenei foi taimi o le tatou talatalanoaga. Ua mafuta mai Semoni Tafa Kalepo, malo le soifua manuia. Ma lona finagalo e faapea mai, matou lea e feoai i loli i nei Osi. Kua le mafai ga alu le loli pe a le mautinoa lelei le driver ia stable ma loka lelei fusipau a maua i le auala kua tele lava le sala. Ioe. O tulaga na o lo o i ai Tulafono a nei atunuu. Lea la tatou te taumafai Seumanutafa ma le paia foi o le atunuu o lo o faasoa mai outou finagalo e ave se tatou le tatou talatalanoaga lea mo tatou manatu faaalia i le faafofoga mai a taitai o lo tatou atunuu ina ia faamalosia ai e le Minisita le agai i tua i lana Matagaluega, aemaise lava Matagaluega ia. Le MTO, Ministry of Transport, ma le Matagaluega a Leoleo. Pei o latou ia o lea e vaaia ia Tulafono ia tau taavale afi. Ia, ae atonu o lea ua mautu ia outou finagalo foi ma sa tatou faasoa i ia vaega ina ia tapena lelei le Tulafono. Lea ua faamanatu mai e Seumanutafa, tusa lava pe feoai i loli. A ia matuai loga ona mautu ia le safety o le tagata e tietie i le loli. Ioe. Tulafono foi e pei ona vaaia i loli lau uta tetele, ia level lelei ma le taliuta o le loli. Aua ne i i ai se uka e ova atu i luga ma le fale ma le taliuta o le loli. Ioe. Lalago faaumu o lo o mafuta mai, talofa Julian Smith. Ia, faafetai, faafetai tele lava. O lo o faapea mai Fuarosa, mama'i tagata Samoa, tele le aai i meaai le paleni. Ua ta vaai i lau tupulaga ua olomatutua ma toeaiina o le tele o le tele stress ma le ma le keai. Lelei tele tupe alu mealotu ae le faia ni meaai lelei e aai ai. Se a vaega ia. Tatou a atunuu e pei e o le isi a ma'i tumau o le tatou atunuu, e le o tagata uma foi o le atunuu, o le high cholesterol. Tele le taumafa i aano o manufasi. Ae o le taua o taumafa a lo tatou atunuu, e felesi i taimi uma. E pei ua tofu uma aiga ma pusa aisa. Ia, ae o tulaga lava na e tatau lava ona tapena e le loto fuateifo o le tagata ia. E le o toe e le o toe mamao Samoa ma le tele o mau mea o lo o maua ai aoaoga taua a le lalolagi. E le o toe mamao ese le tatou atunuu ma mea na. Aisea? Ona o le galuega a le tekonolosi. Ua felatai ma fesootai ai le tele o mea. Ia, ae ona o le le faamamafaina, pei o le tulaga lava lea. Na talatalanoa ai i Tulafono o taavale afi ma mea feaveai faapea, aua ne i toe maumau ai le ola. Ia faamalosia Tulafono. A leai ai ni taavale e feoai ai, toe foi e tutu le aualatele e faatali le pasi. O le a le afaina o lena mea? A o le saofafai la lea i luga o le keli o le taavale, ma le pusa o le... Ia, ua ta vaai atu lava i le matautia o le iuga o lena mea. O le isi finagalo o Carol, o le fili o ave loli ma pule o loli leoleo i Perth nei, Australia. O le fili o ave loli ma pule o loli leoleo. Ia, e le sesē lenā mea. A. O i inā tatou te faamatalaina ai se atunuu o lo o laualuga i o latou manatu le faatauaina o lo latou tiute ma o latou faiva. Faamaoni i le tautoga sa fai. E le gata i le safety, o uta a le loli, ae sue ai foi e leoleo ma aisa po drugs, auā o lo o masalomia o le isi lea auala o lo o tu. Ia, moni lelei, moni lelei lea saunoaga Carol. Ai la le taua o tatou talatalanoaga faapenei. Talosia a o faafofoga mai o tatou taitai i Samoa. Ona fua loa lea i ai o le savaliga o galuega a lo tatou atunuu ma le toe faatonutonuina o Tulafono. Faafetai, faafetai mo finagalo. Faafeiloai atu ia Liva A Savea o lo o faatasi mai, ia e faapea foi e Lauti na Laulelei Sosefina Vale. O lo o faapea mai Lauti na Laulelei, o le tele o mea e avatu i fafo nei, o le tele foi lea o faamai i si o tatou atunuu. Ua tele le pollution mai taavale, a o mea ai aisa foi ua, ia, ioe, faafetai, matagofie le faasoa. O le mea sili ona taua o le puipuia e le Tulafono Samoa. Mea o lo o tutupu i Samoa, ae vaai atu solomua leoleo le soli, soli Tulafono. Ia ia le auala a le Atua, talosia ia vave i lona alofa. Ona faaulufale i lagona o taitai o lo tatou atunuu, le fai o le amiotonu e manatu i ai le pule a le Tulafono. Ioe. Ona kilia uma ese loa lea o amata mai lava le Minisita. Ioe. Ese lena tagata le faamaoni, le faatuatuaina. Ua maumau measina a le Atua sa tuu i le faiai. E le gata i lea o taitai o le Matagaluega. E le o toe po se lilo i le silafia a le atunuu. Le lē kaikai ona maua se agavaa lelei i le mafaufau o lenei tagata ua avea ma, ma komisiga o leoleo o le tatou atunuu. Faatusatusa i nisi na tusi talosaga i ai. Ia le faalavelave. E malo sia mea sia chief. Leaga e o le a ua salalau tala. O le Komesina o Leoleo o le Minisita. Sa finau maua i ai. Na ia toe talepea ai le tulaga matagofie ma le tauusiusi o le faigamalo fou. Ina ia toe faafoi faiga faavae a le tatou Malo i mea na sau ai. Toe ave ai ia tulaga mamalu ma tofi na faagaoioiina e le PSC. E faitalia ai i latou ma le faatinoina o a latou feau ma galuega. Aisea? Ona ua tonu le faiga filifiliga a le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta. A o le a le mea na tupu? Na toe kalepe lava e le Minisita lea le matagofie lena. Ia, e leai ma se isi o tatou e malamalama pe aisea lava na le toe manatua ai le tulaga lea ua toe faafoi ai faiva o le PSC latou te faatino. Ia atonu o le a tatou faalogo foi e i ai lava faiga faavae ia ma nisi vaega o le Tulafono e, e fai ai lava le Kapeneta le faaiuga o se atonu o le a ioe, leaga e mafai ona tutupu mea faapea. E i ai ni suiga o mea na tapena e lelei lona taunuuga, e tau lelei foi ma matagofie. Ia, a lea foi la ua tapena ai ma se mea, e le i lelei lona faatinoga. Ah, e le i lelei le faamoemoe na tapena ai. Le a la le iuga lea ua tatou maua? Ah. E tulai ane le isi Minisita o lo o tuuaia lona suafa i taupulepulega i mea ia, ma aafia lona soifua i taupulepulega e faauma le soifua. Lea la e faaali atu ma le manino mea ia. Ia e pei e kufaalii ane a. Ioe. O le isi lea Minisita e pei e e fefe e tilotilo lelei mai ona fofoga, tu mamalu, tu faatamalii ma tautala lelei mai le gutu, vaeane lau faafofogaaga Samoa. A o le a se tulaga tatou te makaia lelei o faatino ai lana tulai i totonu o le Maota Fono o le atunuu? E tele ina totoo ma faalagolago mai i ona lima i luga o le... Ia ma pula lalo, ma pupula i lalo. I logofia le tagata o lo o i ai se avega mamafa o lo o mamafa i le loto, e alo maka. E le pupula sao mai i le mea o lo o i ai le malamalama, o lo o sulu atu ai le amiotonu a le Atua. Alo. E kū kokoo i luga o le laulau ma punou i lalo ma tautala le gutu. O ia lea lea na sese atoa ai le mea. E fai mai na handpicked e le alii ia komesina na manao ai. Ae Ia, lea tonu lava la e sau ai lalago. He's nervous, he's guilty. Faafeiloai atu ia Nativoa, Lua Telea Tilifi, malo le soifua manuia, brother. Faafetai o lena e manuia. Tonu ua maea atu foi le eseta manuia i si outou aiga. Ia, o lo o faapena foi lenei itu o le tatou aiga i nei. Faafetai alofa atu. Lalago Faaumu, Liva Savea, Talofa, Faaiu Seeti Lafai, Talofa le, ai, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. Faitoaga Sofina Ana Kose, vola. Malo le soifua manuia, Ana. Faafetai o lena e manuia. Faatupu Magele Teo. O lo o faapea mai ia faitoaga Sofina. Faafeiloai mai i lenei auaunaga. Ia, ia, malo, faafetai. Faafetai tele lava Ana e tusa ai o le saunoaga faafeiloai. Ia, o lo o lagolagoina e faatupu ia se vaivaiga foi o le tatou polokalame. E toatele lava i latou o latou lagona, e leaga tatou te ilogofia le tagata e tatau ona ave i ai le tatou faaaloalo. Ma le tagata e matua maumau lava i ai penina. Ioe. Se vaai i le le toe'e ma amio. O le atunuu lea ka aalo ai. O latou ia ua tofia e tietie mai i tulaga taitai e puipuia le saogalemu ma faatonutonuina mea faaletonu ma mea sese o lo o tutupu i lea aso ma lea aso i le feagai ai o tagata ma mea e fai i totonu o le atunuu. A o le a le tulaga lea e i ai? A sale. Se ua mao i ai le faatuatuaga o le a tulai mai o ni taitai amiotonu ma tatau i le Atua ma amio lelei. E lilo i le tagata, fai mai foi o le loia o le faamasino. Ae na te le i iloa ona faamasino po o le a le matuia o le mea lea na te fai. Leaga e le aoga ona tu i i ae koe le isi vae ae ku i o le isi vae. Ioe. E le o mafai ea la e lona maemae i lona taumafai e suesue le poto lautele ma le poto salalau. E le o mafai ea la e ia meaalofa a le Atua na faaaupegaina ai, e na te faamasinoina ia ona uiga ia o lo o faatino. Le a se amiotonu o i ai? A o le a foi se silafaga a le Atua soifua i le lagi i ona uiga o lo o faatino ai lana galuega. E faapea foi la i le alii le komesiga. Faamata e te le o e te le o talitonuina le sao molimau o le taulealea le molimauina le maliu o Tuuau. O le a e leotele ai lava ma e faaseseina le mafaufau o le Minisita e faavalevalea le alii. E faapea tou te le lagolagoina mea o le molimau e leai se mea o sao. Ia. Tele maanoanoa'i le faaletonu o le. E pei ona ou faitauina le aofa'i o o meaalofa a le Atua e aumai e faamanatu pea i loto o tatou taitai. Mai le 2001, 2002 ua tasi le tausaga, 2003 ua lua tausaga, o lea ua fa tausaga. O le a le faitauina la isi taimi a faaletausaga, a o le kalena lava ia faakerisiano i le mea lea na tupu i le 40 aso talu ai. Lea ua maea ananafi. O a ni meaalofa faaleagaga o lo o tatou maua mai ai? Po o le leai lava o se mea. Lea foi la amata ona e ala ona o matou pisapisao atu faapenei. Se ua matou fia vaai lava i mea uma lava o lo o faatautaia ai le tatou faigamalo e taoto i lagotonu, e aliali mai ai le amiotonu o le pule a le Tulafono sa outou alalaga ai. Le isi lava vaega e faanoanoa i ai, pei lava o lea ua mautinoa ma maua i tala lealea mai i lo tatou atunuu, ua le tino mai le toe faafoiina o le nofoa o Saleaula. E le tu lava ma salalau pe afai e moni lea tala ua matou maua mamao atu. E le tu lava ma salalau. Leaga e le mafai ona folafola e outou ae pasia mai nisi faalapotopotoga a le atunuu pei o, pei o, taalo, pei o le faalapotopotoga o taaloga. Ia pe fai e outou le agenda ae ave e filifili mai e lau siisii mea mamafa po o se mea tatau pe le tatau. Pe fai e outou le agenda ina ia a ma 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 ae ave i le, i le au lakapi taitoafitu e fai mai ia. Leai. O outou ua seei mai nei i le taitaiga o le Malo e ala i faiva o le Palemia ma lau Kapeneta, leai o outou lava tou te toe faia. A ua faanoanoa e la le loto, leaga o le vaega lea sa outou folafola i le atunuu, ae le pei ua maua atu, a ua leai. Ou te le i mautinoa lelei o le a faaeteete i ai se lafoga. Ae se i sailiili pea po o le a se moni o lea ia ona faatoa agai lea i ai o se lagona ma se manatu. Ioe. A ua nofo fale ia Satuiamaa, vaega ogaoga o le faaletonu o le Tulafono lea e pei ona tapena ai e le Faigamalo ua mavae le tuueseeseina o itumalo ia i le motu tele i Salafai. Lea ua mafua ai ona faapipii mai agai i nisi o itumalo i Tumua. E polokiki lava mea. O le fesiotai fua o upu ma tala a le alii o Sailele i taimi ua mavae, o le a ma le a ma le a ma le a, e polokiki palapala ma le uliuli pakoi. Pei lava o le taavale foi lena le faatoa uma ona sui le suauu ua matuai uliuli pakoi lava. Faigata gasaeu ua matua kokoo lava le leaga. E uliuli patoi ma ataga ma auleaga le polokiki na tapena ai e Sailele lena mea. E felafoai fua ia faamatalaga ma ae ua uma lava o lea ou te pese lava. Ua leva ona ou pese ai. Tonu o lea ua ua tino mai lava le isi upu a le atunuu o lo o faapolokalameina e lenei auaunaga o le fasa o le vane o le tauli. E fasa atu lava nai o matou tagata valelea, ia le taimi e taunuu ma tino ai. Leaga ua leva ona ou taua le mea lenei, e matuai le talitonuina lava lenei tagata. E faigata foi la i se tagata ua le talitonuina ona toe tautala mai se mea moni. Talofa e, afai lava e moni se isi lava fasi mea lava o fia taumafai e momoli mai ma tautala mai ai, ae tasi lava le faaiuga ua fai i ai, a o mea uma e sau mai lona fofoga, e kalapepelo uma. E le moni. Ioe. Ia lea. Se i faauta ala ia i tulaga o i ai le ofisa na fuafua nei. Aua e matua faasala lava le tagata Samoa e faigaluega, ae le tipiina sana lafoga mo le NPF, saofaga. O le a le faamoemoe na tapena ai ma faatino ai lea mea o le NPF? Le lumanai manuia mo tagata faigaluega a le atunuu. Ia se faautala i mea ia e aliali mai. Ou te faafetai lava au ia talosia ae aua ne i toe mafuta lenei tamaitai Samoa. Talofa e. Po o le a lava se mafuaaga na e ioe ai i lenei Saina. Talofa i si ou kei. Faafetai ua atamai lou mafaufau. Ua e vave logo Sipano manu e le i sola ese. Le alii Saina kuluku lena na e mafuta i ai. Faamata e sa e iloaina e i ai se ava faaipoipo a le Saina i lona atunuu. E le i tau iteite ane a ou lagona. E taatia ia na gasu. Ae faafetai o lena ua atamai lou mafaufau. Ua e tautino le solo o le tamaloa. Faitoaga Sofina, oi, ia, e leai o lau komeni tuai lea, faafetai. O lo o faapea mai le tamaitai ia Carol, e le gata i le fefe, ae gakeke mai ona laugutu. tu oli a o la'u nā vaai ngā o le oso ai o loka ʻinoʻino. Ia, o ai foi, o le Minisita, a. Ia, e moni lelei. Faigofie ona o tatou sipelaina ia le tagata mai lava i ona i ona siulaulu seia paia ona matiutiuvae. E faigofie ona o tatou faamasinoina ma o tatou faamatalaina le ituaiga tagata lena. He is one of the most healthier liar in the world. Pepelo. E le migao ma nei upu pepelo e tautala mai i luma o le atunuu. Lea ua tatou manino lelei atu i le mea lea e tupu i le NPF. Talofa e! Atonu ana manino lelei le mata o le vai i le afuaga o le tapenaga o lenei faamoemoe. Ae afai la ua faapipii i ai ma se isi faamoemoe mataga ma le auleaga ina ia maumea ai se toa ikiiki o tagata, aemaise i latou o lo o taiulu ma faauluulu i se faigamalo e pei o le faigamalo ua tea atu, ia ma tagata maualuluga o le Matagaluega. Ia, e le o toe mamao lava a tatou vaaia se isi mea matautia e aliali mai i le NPF. E le o toe mamao. O lea e maua e i le faatalanoaga a Spano ma tulou vaea le suafa Papalii ma le fetalaiga ia Apulu. E faapea o le tusi ua leva ona tapena. Ia, atonu o le a i se taimi ona toe faaopoopo mai lea o se isi episode. A o uta na faanaunauga lau fetalaiga Apulu ma lau susuga Papalii. Atonu o se lagona foi lena o le atunuu. Se ua se ligoligo a ulua fofoga, upu o le atunuu. Ua le uma le fia faalogologo atu i le matagofie o lau lua auaunaga aua Samoa faafogafoga. Manaia ae ulufale i ou finagalo se talosaga vaivai a le paia o le atunuu o lo o mafuta mai i lenei aso o le a ou faaleoina atu. Talosia ae ae ane se tofa i lau susuga Papalii. A o se moe ma se faautautaga saili mamao i lau fetalaiga Apulu, lau Afioga i le Faatonu o le Talamua. Se koe faaopoopo age se isi episode. O le a vave ka ai au lua fala o lenei e le e saofafai atu le akonuu. Toe fofola mai la tatou fala. Ioe, e matagofie le tofa Papalii, faafetai. E te le toe alo ai le ataata o le laau. Ma e uumauina ai ia le afa ae matuai liai mai le moa atoa ma le afa. Aumai uma igoa, aua le toe... E i ai lava mea e taua ai le tatou vatapuia ma le faaaloalo. A o mea maaleale faapea, leaga o le afu paia, o le afu liligi o le atunuu, faisaofaga. Aua la le toe gagatia ni igoa. O le talosaga vaivai lena. O le tautaulemau atu na a lau tou auauna. E molimoli atu le faautautaga ma le tofa i le paia o le atunuu le Lea ua faaleo atu. Se koe kaʻili, faaopoopo mai se isi a tatou episode. Aumai uma i luga igoa. Ma nisi mea faaletonu o lo o i ai. E faapefea pe a ou alu atu nei e toe saili lau NPF. Ah. Ae ou alu atu, ah, a o la e faigaluega e kepi i ai se NPF se isi, a ua ese se tagata ua igoa i lou igoa. Ah. Ona lua ai lea o accounts e alu i lou igoa. O si a'u lava menti mo'i ma le menti faaopoopo la lea o la. Leaga e le na o a'u le paia se isi o le atunuu o lo o i fafo mai, ona e mafu ai i ina ia matou kauga. Ae ala foi ona ou tautalagia lea upu o le mafu, leaga e pai loa i ai lima o le au faaoosala ia, mafu loa. O le uiga e faalautele ai le faaaogaina o le upu mafu se i tulou Samoa i lau faafofoga mai, o le a ui i se auala eleelea ona le ga loa lea ma gamu leaga. E toatele i matou nei o lo o i fafo. E faapei pe a matou atu, ua tai fia ni i nisi seku, ma nisi tuilaepa o lo o i ai nisi account fou. O le mea lena e toe tatalo atu ai Papalii ma lau susuga Lancelota, tulou foi e lua suafa. I koe faaopoopo mai le tatou mea. Leaga e le tasi, e le lua, e le tolu ni tausaga na fai ai la le le anoano ma le le migao nei a nei tagata i tupe paia a le atunuu. O lo latou afu liligi. Mai lava i ngā tausaga, e le i oo ai i na o le tai $1 ma ona tupu ia i le itula. Ah. E vaai nei ngā mogoi tupe e maua i totogi i nā ona po, ae tipi lava nei mea. Aisea? O le faaaloalo i a outou Tulafono sa fai. O le usiusikai i a outou Tulafono ma outou paupau sa fai. E se faauta i a outou amio ia. Ah. Kua le migao. Tele maanoanoa'i faaletonu. Lea foi la ua aumai i luga e nei isi tagata o le atunuu ata o le toafitu lea faapea o latou na faia le tusi. Sole. Ka faapea ai e talavou ma tupulaga fou le, ia e toatasi lava ia le alii lena e pei e tau laitiiti mai. A, sole, a o nei loa matutua alii. Ua matutua tagata. Koiga loa matutua ia pei e fai taai foi ngale pule magafa. Ioe. Matutua. A o amio la sole mo koe makaga alii. Ka ingoingo. E lelei lava pe afai o sou lava tou finagalo ua faamanualia ona o ni amioga foi a susuga ia Papalii e mafua ai so outou le fiafia. Lea ua tatou manino atu nei o le tamaloa e oke. E tatau foi lava ona silafia, e faapei, e faapei i a outou aga ma outou, i outou aiga. E leai lava se isi o outou ua oke. Aemaise o, e leai lava se isi e, e leai lava se isi e matau atu o outou uma ua fai aiga, fai fanau, ua tapena le, ia, le lotoifale faaleaiga o le tagata ia. Ua masani i tu ma aga o soifua faiaiga, ua matutua. Ioe. A lea e faapea mai e le fiafia e oke ia. pei ona faafofoga Samoa ma sa'u foi faalogo e faapea e le fiafia ona o le ote o Papalii. E se i mafaufau ane la, o le a le mafuaaga e ala ai ona e ote i lau fanau ma nisi o lou aiga. Tusa lelei lava ma le mafuaaga e ote ai Papalii. Tulaga na. Ae pei ua outou faauiga sese ai le naunau o sia foi tamalii ina ia tauleleia la outou galuega. Aua e le o se Taitaifono e sue lanu lana galue. E saili ai sona taeao ma sona ai ua na o ia. E afua mai mauga manuia o nuu. Pei o le tatou mataupu na talatalanoa i ai le vaiaso na se i mavae atu nei. A lelei taitai, mai luga, oo mai ia te outou o isi taitai, ua lelei tele. Faasolo atu agai i lalo, ua matuai ova le lelei. Ia le faalavelave lena tou te tilotilo masae i tulaga na. Ou te faafetai ai lava la pe afai o se faafuafua e tupu ane lava i tou loto ona o la outou mafutaga ma la outou Taitaifono. Ae o se mea sili ona mataga ma leaga, pe afai o lo o i ai se fee o lo o tagitagi mai lalo o outou tapuvae. O le tulaga e pito i sili la na ona mataga ma leaga. O le faatonu mai o outou e se tagata i ni mea e pito i sili ona leaga. Ola faufau, ola taulamalama, fafatu ni ala e tauleagaina ai se tagata, se isi tagata, ia ma faatupu le maseiga i outou finagalo ma la outou Taitaifono. Ia, o le tagata foi e tautala soo lava i ai i upu ia. I agasala na e fitu e le fiafia i ai le Atua ma inoino i ai. E fai mo ia upu ia. E si faauka la. O a la mea ia e fai mai. A la na taua mo le mea o le fee e tagitagi mai lalo o kou mulivae. Leaga e faapena uma lava uiga o le mea o le fee. E felanulanuai. Ia leaga e le o outou ni tagata fagogota. E faigofie ai ona outou puea le paʻō o le migoi a le fee ma lana tagi. Leaga e le gata o le lanu e faafetaui ma le mea la e lafi ai, ae faapena foi ona paʻō mai ai. Ioe. Mea pito sili na ona mataga. O outou o tagata matutua e faaosooso mai le leaga e nisi tagata. E tatau lava ona fai ane se fesili i se loto. Faamata o le a se taunuuga o lenei suiga o le a sui ai e lea leo lau galue ma lou olaga fia tautua mo lou atunuu. Tau ana tele ni outou fesili. Ia ae leaga e afai tou te muliai atu ma outou galulue i lalo o ni taitaiga a nisi taitai muamua atu ia te outou, ae na outou silafia sa latou se tulaga le lelei foi sa faatinoina ai a latou feau ma galuega, ona outou gugu ai lava lea. Ma outou faapea ane, a se taimi o le lumanai ou oo i o, o le a faapena foi ona ou faia. A o le vaega pito i sili ona leaga o lo o i totonu o i mea ia, o lo outou soifua gugu tou te le faailoaina ni mea o faaletonu. Le mafai ona outou faailoaina se tulaga le lelei o lo o faatino e se galuega ma se auaunaga a se tasi o lo outou galulue faatasi. O le a lea ituaiga uiga ia i o tatou tagata? Fai mai foi o le atunuu ua faakerisianoina. Fai mai upu o le pesea a si alii o Malae Sailisaga. Le pese lena sa tapu mai lava i le vaitau o le se vaimea o le 1983, 1984. Na i ai isi laina na e taua faapea upu, laei papae na e te ofu ai. Loi matae ua maligiligi mai. Ioe. Lolotu i Aso Sa taitasi laei papae tou te laei ai. Faamata o i ai ni loimata o maligi i lenei taimi i autou amio o lo o fai. Outou tafili saunoa i le lailoa ma le pologa o tagata faigaluega a le atunuu e usu i le malulu o le taeao, foi vaivai i aiga, ae tou faaalue ma tāupeupe ai. E matautia. Fai mai mani sa'u mani. Aka e limogi i le leitio a Kevolo. Fai mai ua goagoa lima o le FAST ona ua uma na seki e Tuilaepa Tulafono e fono ai le FAST. Ioe. O fasaga mulimuli a le tagata fia saoloto. E moni a o lea tatou te vaai atu, o lea e fealualuai solo i tua. E le o noanoatia i lalo o Tulafono a le tagata soifua, i Tulafono e malupuipuia ma ai faigamalo i le soifuaga nei. Ioe. Ae a o tatou vaai ma manino lausilasila faaleagaga, e leai e le o se tagata saoloto o Limoni i le taimi lenei. O le tagata o lona pologa, ae le o se pologa na fai e se isi. Ua nofo lava ia ma tuu ia i le mea e pologa ai. O le fasa foi la lea e fasa solo ai, o le fasa a le tagata o loo pologa. Pologa le loto, popole le mafaufau, ae sili ai ona pologa le agaga. Talofa e. E le i finagalo le Atua e fai faapea ia. Ia o le ala na filifili e le tagata. Le fai mai lau tama o mani sa'u mani. O ituaiga olomatutua nā e ʻoʻofu i ʻofu ae faagaʻau paʻu, paʻu uila. Ia, mei a Vito, logo, masalo o le iloa gofie. E iloa gofie lava le pule e oke o le alofa. Ia, moni lelei mei. Faafetai mo le finagalo. Fai mai a faitoaga Sofina Anakose. Faalua ona ou faalogologo i le interview a le afioga Papalii ma le media i le vaiaso na tea nei. Manino ma malamalama lelei le aumaiina o le mataupu e Papalii, ioe, ua lalafi i tua le sa latou faaosoosoina le toafitu lea e ave le tusi, ae tainane o te Papalii, o le tiute lava lea o le pule, po o so o se manager o se faalapotopotoga, ina ia mautu ma galulue faamaoni i galuega ua tofia ai le aufaigaluega. Ia malo, malo faafetai. Ioe, e ese le malamalama o mai lava i le uluai episode se i tau lava i le episode mulimuli lona lima. E manino lelei. A o le ituaiga manino lea e tatou te malamalama uma i ai. Leai e fai mai le faitau aisi ua lava ai foi lea. A o le mea moni a tailo ia te outou. Se le uma loko fia faalogologo. O le aoga foi la o le susua o upu ma manatu felafoai, fai o fesili, fai o fesili a lau kama o Lance, oi sole, best I brother. Fai o fesili a le tagata. A o le aumaiina foi la o le tali, a makaukia. Malie le faalogo, malie le faafofoga a Samoa, faafetai. Muliau Teo malo, e le fiafia ia Sipano, ona e suesue ma saili le amiotonu mafuaaga na amata ai na malaga mai luga. Ia, malo, faafetai. Malili Kolose, talofa lava. Lena Taulapapa, malo le soifua. Pua Maris, o ai le isi? Sao lelei le saunoaga matagofie o le polokalame. Ia, malo, faafetai Pua. Seila Fale, that's all that Kaikaisili do now, kaufaaleaga, lokoleaga, ia, moni lelei. O le natura o le tagata, o lona lea soifua. Muliauteo o le culture lea ua sosolo i Matagaluega, kava e le isi le isi. Lalago faaumu, malo faafetai. Ae sao a sila. Ioe. Taimi foi lea o fai le umu o le aualii. Ae pisa le gutu o le alii na e kakaua le niu ae. Ia e faafetai. Lite Teevale, se i toe taga'i ane i le website a le NPF. E te fiu e log in i ai ma taumafai e access ae fai mai le Mac website is currently under maintenance for update for upgrade works. Na amaka mai lava i le aso Lulu vaiaso lea. Auoi tafi o lai. Talosia ae latou te le o tasuia nisi vaega. O lau talosaga la ia i latou tai pei ona maua mai e Lite Teevale ma molimauina lea tulaga ua e lelei lava le vave logo o le Minisita o Tupe ma le leaga o le Taitaifono o lo o le mafai ona toe foi i le ofisa. E lelei lava ona vave logo le Minisita o Tupe, ia, ina ia vaai se siakiga i tulaga ia. Aua e le mailoa pe moni lena mea ua galulue ai lau vaega tatou te le mailoa. po o se mea moni lena e a foi e agai i ai le galuega lena faa-maintenance, ia pe toe upgrade ia le latou system. Ia ae faafetai, faafetai tele lava mo le tulaga lea e pei ona faapupula mai. Lalago faaumu, Saini Ramona Bibi Sua, talofa lava, malo le soifua manuia. Faafetai tele lava le faatasi mai. Galo Ann Semisi, faafetai, faafetai lava i le mafuta mai, faapea foi e tatau foi i le Fofoga Fetalai na fai sana faaiuga i le Komiti o le Palemene lea na liki ai i le Observer le lipoti. O le a tele lava ni mea tatou te manino i ai i le lumanai, pei ona faamanatu mai e Elena lea vaega. Leaga e tailo ina ne i maoluma foi se faamatalaga. Ae i lou lava manatu, a i ai lava se tasi na te tapa se lipoti o mea faapea, e matuai manino lava le faasavaliga o le auala e momoli ai le talosaga. E tatau ona kopi le isi Matagaluega, le isi Matagaluega, seia tau lava i luga i le Taitaifono. E le faapea e aumai sao lava le manatu, ae i lou lagona vaivai, a i ai se tasi e faia le tulaga lea o se mea e manaomia ai, ua na o le Taitaifono o le Komiti, Komiti o le Tupe Faa-Palemene. Ae le faapea o la e nofo le taitai, le Taitaifono o le Komiti, ae oso le Sui Taitaifono. Ia, e se i manino lelei mai suesuega ona faatoa tapisa lea i ai. Ae e masalomia le auala na faasavalia ai e le Sui Taitaifono le lipoti lea na alu atu. Tele lona masalomiaga na mafua ai ona liki le mea i tua. Ioe. Ua le isi o lo o faapea mai, sa soisoi le faafeagaiga e o e faalagolago i le maa, ae ua fuli, ia, lena tonu lava. Faafeagaiga o le Ekalesia EFKS i Fasitoo. Matagofie foi le tapenaga a sina foi faafeagaiga i le faigalotu e tapunia ai ia Paeaiga 16. Ia ua maumau penina i uli le tapenaga matagofie a le susuga i le faafeagaiga. Ae aua, ae ave ane i tagata na faatatau i ai ma ave i ai le feau. A, sole e le o aoga. E faasino tonu le faamatalaga i taitai sa taitaia le faigamalo i le Paeaiga 16. E le i aoga i ai le feau lena. Ioe. Toe faafeiloai ma faatalofa atu i le paia o le atunuu o mafuta mai ia i lenei vaega o le aso. O lo o faapea mai ia faitoaga, e pei o le faafitauli lena lea e i totonu o faalapotopotoga tetele a le Malo. Ua fia taitaifono uma tagata faigaluega. Ae o le tu ma le aga mataga lea e i ai, o le gugu o tagata e le o i ai so latou matatau i le Atua ma faasagatonu ia le agaga ma le loto e faatino ai le upu e faapea o Samoa o le atunuu kerisiano. E le o ni kūga se atunuu kerisiano. Le faalafi e le isi o le mea mataga ma le amio leaga o lo o fai e le isi. Se faauta la i le lisi lea e lau mai nei e Papalii. Ua oo lava i luga i le loia e le o pisa. Se le mataga e faanoanoa i ai le loto i ia uiga. O le a la se faiga tatou te fai? 38 minute te ai nei le itula e 7. Ia. Se i tatou faalogologo pe ka'u mai le pese lea o le a ta mai. Ia po o le a se auala e fai ai. Se mai la le faafofoga. E faigata pe o aso la Tau faasoa le tupe tausiga o le aiga Fai mai sa sue masima i tuaoi A o aso nei ua lava faasoa ua le toe oi O aso la sa savavale i aoga A o aso nei ua momoli taavale i faitotoa Sa ave o meaaoga i ato laufala A o aso nei ua tofuta mai tima ato faafafa O talofa i nai matua ua i tuugamau Tou galuega ua oaoa ai matou le fanau Te ofo lava i se fanau e le alolofa Leai se fanau e galo matua sa nofo pologa. O aso la sa ofu ai e pau taavale A o aso nei a ou ofu ai o au o le vale O aso la e tasi lava lou ie lavalava A e moe i le pō naunau i le lei tuu i lalo o le fala O aso la sa leai o ni telefoni A o aso nei ua feoai ma selula ma omiomi Aua ne i galo iā oe si ou aiga O ai na manatu e avea oe na te faaeaina. O aso la na amata iā o le faifeau A o aso nei ua fiu le faifeau e valaau Fai mai o aso la sa vavao e faifeau timuga A o aso nei o nisi na o le suesua maula Oi talofa i nai matua ua tuugamau Tou galuega ua oaoa ai matou le fanau Te ofo lava i se fanau e le alolofa Leai se fanau e galo matua sa nofo pologa. E toe faafeiloai ma faatalofa atu i nisi foi o le paia o le atunuu faatoa mafuta mai ma maua mai le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso, aso Gafua o le aso muamua o le masina lona fa, Apelila o lenei tausaga 2024. A o le a sau sa e tau faavalea i se isi i lenei aso? Ia, aemaise foi o Ausetalia ma Niu Sila ma Samoa. Sa i se isi sa e faavaleaina i le aso ananafi, ia po o le aso foi. Ia, malo lava. Ia, ae faaauau pea le tatou felafolafoaiga ma o le matau atu i tulaga o lo o i ai ia, e faigata ona o tatou vaaia se suiga tele o lo tatou atunuu ma tulaga o le va nonofo ai o le taitaiga a le faigamalo ma tagata faigaluega a le atunuu. Leaga o lea la ua tatou molimauina faatasi nei, o le isi lea vaega o lo o tele le faaletonu o lo o i ai. Lea foi na maua i le faatalatalanoaga foi a nisi o alaleo ma le Pule Sili o le Matagaluega o Faamasinoga. Ua ave ai se lapataiga e ala i se tusi tusitusia a le Afioga i le Resitala, le CEO o le Matagaluega o Faamasinoga, e fautuaina ai ma lapataia ai le Taitaifono o le Komiti a Loia o lo tatou atunuu, ina seia tautuanā le ia totino o le Komiti ma le Sosaiete a Loia o lo tatou atunuu, ina ia toe faamamafa i ai le taua o la latou galuega fai. Ua ae se tofa i le alii Pule Sili, ona o nisi foi o loia a le atunuu ua matauina lo latou le faamaoni e tusa ai o la latou tautoga ma latou tautinoga i le faatinoina o a latou galuega. Lipotia o lo o i ai se leoleo, I mean o se loia, o lo o i ai se loia i tulaga faapena. E tele ina le auai le alii pe agai e faatino ona tiute faaloia i ni mataupu o lo o iloiloina e le Faamasinoga o lo o feagai ma le loia lea. E le o manino foi ni ia se faaaliga mai lea loia i le mafuaaga o le le auai ma le le galue e faatino ma fai ia lelei lana auaunaga. E le o i ai se faaaliga e silafia ai e le Faamasino o le a le oo atu i le Faamasinoga i lena aso. E na te le o tapenaina foi aiaiga o galuega faaloia a le Matagaluega e tatau ai ona faafesootai se isi loia sinia e na te tauaveina ona tofiga a o i ai ni faalavelave faaleaiga po o ni togafitiga faafomai e ala i se gasegase, ia po o malaga foi i atunuu mamao. Ae lona uiga e a malie lava lana susuga lea ma i ai lona finagalo, a ou te le faigaluega au ia. Ia ona le alu lava lea. Ua leai se manatu mamafa, ua leai se faatauaina o le tautoga aemaise o le ofoina o le soifua i lea tulaga o galuega. O le mafuaaga la lena o le tusi aloaia i ai o le Afioga i le Pule Sili o le Matagaluega o Faamasinoga i le Taitaifono, ia po o le Peresetene foi o le Sosaiete a Leoleo, se galo o sesea i leoleo. E pei ua mamafa foi sa oe avega alii soifuaina i leoleo. Ia, faamalulu atu. Atonu o le a le toe faia le sese. Ioe, lapatai, fautua, toe faamanatu i le taitai o le sosaiete o le a loia. Aua foi le faakamala lau silasila alii taitaifono o le sosaiete. E fai ma silasila lelei i le faatinoina e loia o le sosaiete a loia o le atunuu a le Malo ia o latou tiute. Ia, faafetai, faafetai le faatasi mai, aemaise foi o finagalo o Farosa, ioe. O isi na vaega, afai lava e moni la tatou tilotilo ma la tatou vaavaai atu i uiga faatino o le Matagaluega o Faamasinoga, e pei ona o tatou masalomia ai foi le faatinoina e nisi o faamasino o le Faamasinoga a le Malo o Samoa o latou foi tiute. Ia, ua tatau foi la i... Ia, ou te le mailoa pe agai i luga se fautuaga faapea a le CEO i le Faamasino Sili se i tautuana ia finagalo foi o ma le faatinoina o e afioga faamasino o latou tofiga ma latou galuega. Ia, ae atonu lava e tatou te manino i ai i se taimi. Ae matagofie le faatinoina e le afioga i le CEO, le afioga i le Resitala, o le tulaga lea. O le faamanatu i e taitaia faalapotopotoga aemaise o sosiaete o loia. Leai e tatau lava ona aua ne i faatamala i le faatinoina o le latou foi gafa masani i o latou tiute. Ae pei ona maua i nisi o tala mai lo tatou atunuu i le mafuaaga lea ua fetoloaina ai pea le faamasinoga o le susuga ia Samuelu ma lona faletua ia Sivai. Ia, e pei e faalelogo malie le tulaga lea leaga o lea ua salalau i le lalolagi taape o Samoa i so o se itu o le lalolagi ia le talosaga a Samuelu e na te le toe talia ai le seei pea o le tamaitai faamasino ia Kalasa i le faatautaiga o lana mataupu. Ia, ae le pei e faapea mai se faamalamalamaga o aiaiga o mea ia a le faamasinoga. E leai se isi e faia le tali o le tulaga lena. O le faamasino lava ua agai i ai se talosaga po o talosaga tetee po o le a lava, o le faamasino lava lena na te faia le tala, le iuga. Faamata e, o le a sou finagalo i lea ituaiga uiga faapea? Sa fai lava ma i ai le manatu faapea, atonu o le afioga i le Faamasino Sili, ia ma se faamasino e pito atu i ai, ia po o nisi foi ua e nisi foi e laualuga ma taiulu i ni vaega eseese o le e faapea lava ita o latou e faia le iuga. Ia, a o lea la ua aniga mai le faamatalaga, e leai e i ai lava ma le manatu o se faamasino o lo o agai i ai se talosaga. I lau la faitau atu i ai i le tulaga lea, e polokiki la le vaega o le iuga a le faamasinoga. Pe afai lava e moni o se iuga lea o lo o i ai faiga faavae a le Matagaluega o Faamasinoga. Ae a faapea lava o se tali foi lea e fafatu ona o mea ua tutupu mai lenei taimi, ia, ona o tatou matauina foi lea i le agaga lava lea e tasi, tatou te matauina ai mea o tutupu i nei Matagaluega a le Malo ma latou Matagaluega foi lea Tumaoti, faatasi ai la ma nisi o Matagaluega tetele a le aliali mai la ni mea faapea, ona i ai foi lea o le lualuagia o finagalo ma manatu o le atunuu. Ia, ou te le mailoa i lou finagalo, a o lou lena lagona sa ou nofo ma au. Ia ona o le le i manino lelei foi i faiga faavae o lo o faafaigaluega, o lo o faagalueaiina ai ia vaega o totonu o le system a le Ofisa o Faamasinoga. Sa fai lava o le Faamasino Sili, ia ma le Faamasino lea na faauu talu ai nei e avea ai ma Faamasino Sinia o le Faamasinoga maualuga a lo tatou atunuu. Ia, ta faapea lava ita o luga i ina e iloiloina ni ituaiga talosaga faapea. Ia, tatou talia ia le lumanai po o a ni tali lelei o le a tatou manatua foi, na amata le faamasinoga lenei o seei ai le isi faamasino. E le i ai se fepisaina tele mai pe na mafua i se a ona sui. Ia, ae te i a ua tatou tilotilo atu, ua alu ese ia le faamasino lea e taua o le uso o le Minisita o le Matagaluega o Leoleo. Ia ae seei mai loa ia le faamasino lea lea i ai nei. Ia, ta faapea foi ua apili agai i luga o le Faamasinoga Maualuga, ua sa iloiloina i lalo o le Faamasinoga Faaitumalo. Ai a sui ai i ina se faamasino. Ia, ae o le a tatou te matau atu. E talosia ia ia i ai se malamalamaaga moni tatou te manino i ai i se taimi o le lumanai. Ioe. Ae o le faamatemate mai faapea o mea, e atili ai lava ona le maua se toamalie, ma atili ai lava foi ona le maua se nofo filemu o manatu ma lagona o tagata. E pisa lava foi. E pisa pea lava foi. E faaali ai i luga o le Facebook ma le fesootaiga o taulaiga o le, o le tekonolosi. Lagona ma manatu. E pei o isi nā vaega o le tilotilo atu i ua le na o le NPF. Ia o lea foi la e atagia mai i le faatinoina o faiva ma galuega a le Matagaluega o Faamasinoga e ala i le Sosaiete o Loia. Ioe. Faatalofa ma toe faafeiloai atu i nisi e pei ona mafuta mai, Aukilani Peau Maoka, Maoka Alii. Ia, malo lava le soifua manuia. Tasi Smith. Si koe e uangi i lalo faamomole tui. Tasi Smith. Ok. Ia, faafetai Tasi. O le mea sili lena e manuia. Ia, Ualesi Eti, talofa malo, soifua manuia, faapea foi ia faaiuga fa vaivao. Ok. Gresham, Portland, Oregon. Ia. O a mai le tau ia outou faaiuga. Ia, o le isi la mea malie le tatou te... E sao lava le faitau foi lea. Ou te manatua le polokalame a le Fasa le Vale ae Taunuu. Ia na pei na agai ia lagona ma manatu ina ua faatoa lalaga ane i luga, ia tulou foi sia tamalii o le atunuu leaga e, o lea e aumai lona suafa taulealea. Ae mea nei iloa mulimuli ane, ua faaali le le fiafia o le afioga i le sui usufono o Faleata 4, fetalaiga i le igoa matua, ona o le susuga o le isi Samuelu lea ua na faatoa lagai i lena taimi, le tuuaiga foi o ia na maliu ai ia le, si taulealea lea o Tuuau. Ia, e pei na ou, o lea ou te manatua na agai ai manatu o le taitai o le polokalame o le Fasa o le Vale i le ona aumaiga o, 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 o le faatulagaina o tusi o le Tusi Paia. Ona o le fesili la, e fia la ni Samuelu o le a, o le a aafia i lenei mataupu? Ia ma faapea Samuelu muamua, Samuelu e lua. Ia, e faafetai la na gata ai faamaumauga o, o feau ma galuega a le perofeta o Samuelu i ona po o le feagaiga tuai i, i le na o le lua mat, ia, ia, ia itu tetele o. A o le Samuelu la lea e aliali mai i le mataupu lea a leoleo, lea, lea ua tolu. Ah. Ae na ou faalogologo la i, i polokalame foi a si le o mau, e na te le o faaleoina mai i le taimi o. Ae pei ona o isi vaega o, o ona finagalo lena e post mai luga o le Facebook. E faapea, e, e masani lelei a, i nisi foi o uo a se taulealea ua maliu a, i ina i lo latou foi pitonuu i Vaitele. A, ioe. Ae ua uma la ona feiloai ai mau ia masalo a po ua fetaui foi ma talatalanoa e faapea la o, o le mau o nai ia foi taulelea o uo si alii ua maliu. Fai mai, o lea matou te, latou te manatuaina ma o latou iloa ia le alii lea o Samuelu Sua. A, a o faigaluega ai i ina i le fale inisinia lea na taua, a, sa galue ai ma fealuai ai i le pasika. Ioe. Ia, ae manino nei, ae emo mai loa le Samuelu lona tolu lea i o i, i fake, fake pages foi a le, a le vaega lea e, e lalafi i tua o le NPF. Ia, o Samuelu foi la, na faaupu mai la e mau, e na te iloa lelei ma masani iā Samuelu lona tolu lea. Ese Samuelu muamua, ese Samuelu e lua, a o le tatou tusi la ua oo i le Samuelu tolu. Se i ou faitauina lava le manatu umi lava lea o faitoaga, po o faitoga foi. Se i faasao mai au ana pe a sese lau faaleoina o lou suafa. Faitoga pe a ou faaupuina sao la i le taotoga lea ua i ai le sipelaga o faitoga. Ou te le faatusatusaina galuega faamasino Samoa ma tatou atunuu i loo tatou aumau ai i nei atunuu, ae o aiaiga ma gaioiga faafaamasino Samoa e matautia le le lava o metotia fai faamasino e ala i la latou fuafuaga ma faaiuga i cases e tatau ona ono mea ona ave i ai le faamuamua, auā ua matau atu nei, ua aiga uma faamasino ma tagata ua molia, ona fai loa lea o la latou faaiuga i luga o le le amiotonu ma le faaleaiga, ae tuu le amiotonu na valaauina ai i latou. Moni lelei. Ou te manatua lava le ma la matou talatalanoaga atu i luga nei ma susuga foi le malu o le Malo o lo o faamalolo le tumau nei seia uma ona suesueina le mataupu ua molia ai o ia. Le fetalaiga ia Lio Faataumalama Auava. Ioe, na ia fai, na ia fetalai ai ma saunoa ai i le aso. E tiga lava ona mativa, tiga ona taugata cases mai fafo, Niu Sila ma, ae ua sili lea ona taua i lona manatu e maua ai lona faamoemoe, e tupu ai le faamoemoe ma le mautinoa i lona loto, o le a faafiafiaina o ia i galuega a le kisi ma le faatinoina o lona tulai e tauave lana mataupu. Ona o le mafuaaga, tulaga tonu lava lea e pei ona faaalia mai e faitoga. O le masani, iloa e le isi loia le isi loia, aiga le isi loia i le isi loia, ia ma tulaga uma faapena, ia, ona maua ai loa lea o le faakegikegi ma le tau i se taunuuga lelei e aliali ai le amiotonu a le Atua e ala i le faataoto sao o mea o le Tulafono. Ia, malo, faafetai, o lea ua manino atu. Mani, Saumani, talosia ua uma ona faatau e le Saina se 4-wheel drive, se fanua, ma fau se fale foga falelua a si mafine le la i le 1 miliona sa loan e lea Saina. Ioe, faafetai mo le finagalo. O lea talu ai galuega, o le mea lena ua manao i ai talapauga e aumai se faamasino papalagi mai Niu Sila e faia lona faamasinoga. E le talitonu i le faamasino Samoa. Ese lava le faamatalaga na tatou maua, faafetai, faafetai talu ai. E le fesoasoani mai la i le tau faapaleniina o lagona ia. Ese lava le mau na o tatou maua i le tala aave mai news mai lo tatou atunuu i le mataupu lea pauga. Faatasi ai la ua e pea lelei lava la ma le talosaga lea a Samuelu. Aisea la na le faaalia mai ai se lagona o le Ofisa o Faamasinoga e faapea e tata, e nofoia foi ma fai mai e le faamasino o lo o teena sana ia foi faaiuga, pe na te talia pe leai. Aua e leai se, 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 se mau faapena na aumai i le media Samoa ma latou news ina ua tofu i totonu le talosaga a Talapauga ina ia faasee ese ia le faamasino o Niuva, Niu, Niava, Tuatagaloa, Niava Tuatagaloa. O ia lena sa. Pau lava le tulaga na manino le tatou faalogo, e faapea e faigata, e faigata leaga a toe sui nei se isi faamasino, o lona uiga e oo lava i le faaiuga o le tausaga lenei, o taoto le faamasinoga lea e le toe lotea. Leaga e le faigofie le galuega a se isi faamasino fou e sau, o lona uiga o le a toe la a toe tapena uma lena faamasino fou la a tulai e tauave le faamasinoga lea i mafuaaga uma, aua e fai mai, e pau lava le faamasino ua malamalama lelei taualumaga o le case lea, e na o Niava. E leai lava ma nisi lava faamatalaga e faapea, a le manao lava i ai Niava e na te talia le talosaga, e le mafai lava. Tai pei la o le faamatalaga lea ua puna mai tua, e tali ai le talosaga a le susuga ia Samuelu. E matautia. Le foi la e tatou te maua i le finagalo o le fetalaiga ia Lio. Le tofa i le alii o Litu. Fetalaiga ia Lavea. Ua onosai lava e totogi le keisi taugata ina ia maua ai se toamalie i lona loto i uiga la ia e taamilo nei i totonu o le Matagaluega. Talofa e! O le a se taua o la outou usu i le fale faamasino, outou o faamasino a le atunuu, aemaise o loia o lo o faia le amio le tonu i totonu. Taatia ia lava le vasega o nisi faamasino o lo o i ai pea le agaga o le Atua e faamaoni ai. E faapena foi i le galuega faaloia. Ae o le upu a ua manino lelei ma nofo, ma, ma nofo i le aai o finagalo o le atunuu. O le lagomake lava e kasi, pe lua foi e, e le aoga ma faaleagaina atoa le suauu. Ua tauleagaina ai foi ma le suafa mamalu o le Matagaluega o le Faamasinoga. Talofa e. Ia, o tulaga na. O le fesili tele la, e i ai se isi suiga lelei o ia Matagaluega a le atunuu? Ae aua o Matagaluega, o isi ia Matagaluega faaivitu a lo tatou atunuu. E le gata o le sailia o le amiotonu i mataupu toatuga i le va o aiga, e ala i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, a o ni toatuga foi i soligatulafono mamafa a tagata o le atunuu, latou te faaooina ai ia lo latou loto tiga i nisi tagata o le atunuu. Ae a saili la se amiotonu e toamalie ai ia finagalo o e foi o mafatia ona o le maemaea o tagata solitulafono na o latou faatino se agasala ma se mea sese, ae faapea la ona fai e le Ofisa o Faamasinoga o le atunuu. Talofa e, o fea a sulu i ai le atunuu? Fea a sulu i ai le atunuu? O lea foi lava e tau malua solo lava le faatuatuaina o le Loia Sili na tofia nei e le atunuu i finagalo o tagata. Ona o aafiaga foi i le va o le Loia Sili. Tainane o lo o masalomia ma tuuaia o latou suafa i le mataupu lea o le hit and run, na maliu ai sia talavou o le atunuu. Talofa e ia Tuuau. Masalo o le isi lea tama faauu o le faauuga lea na fai atu nei i le vaiaso ua mavae, pe ana faapea e soifua pea. A lea ua tō i eleele le taumafai o sia alo o le atunuu. O ai o iloa pe o se isi lea faamasino amiotonu o le atunuu i le lumanai. O ai sa ia manatu ma ia iloa, o se isi lea toa o le talalelei e lagalaga i mataupu e ola ai ma atinae ai le Malo o Keriso i faiva faa-Ekalesia. O ai na iloa? O ai na iloa po o se isi lea faipule o lena itumalo o lo o afio ma papaaoina i ona tua. Ae o lenei ua faamutaina e lenei tagata amio leaga ma le le alofa. A tatou talanoa foliga foi le le o manino. E ilogofie lava le mea ua tupu i le taavale i lana alu. Ua le paleni, ua fetifaai solo, ua le mafai ona control pe afai o lo o saosaoa ae alu ae tupu faalefuasei i se mea. Afai la o se tulaga faapea na tupu i lena po, atili ai la o la e ifo i lalo o le aega e pei ona taua le nofoaga na tupu ai le faalavelave. Ou te ofo lava i le ave taavale na ia faafoeina le taavale i lena po, pe afai na te le iloa ma malamalama ma manino lelei i le mea ua tupu. A o le a le tulaga na i ai? Na tiai ae sola. O le fesili la i le tagata pe afai o faafofoga mai le tagata na ia faia. Aemaise a oe lea e taua nei lou suafa ma masalomia nei oe. Ua faafia ona e faitau i le faataoto o Iesu i le Samaria agalelei. Faamata e le o oe le isi tagata lea na uiui mamao ane. Ina ua vaaia le tagata puapuagatia o taoto i le ala. Tulou lava. O le a sou lagona i ai? Le ulutala o le tatou mataupu i le vaiaso atu i ona tua. O le fefe. Fefe. It is one of the hardest emotion i lo tatou olaga faatagata. O le matua faigata o ia faalagona. Palaai, ua saisaitia lagona e saoloto ona o le fefe i se mea faaletonu ua tupu ua fai. Ae a vaai la pe afai o lana susuga lea e lapelapea nei ma laualuga lona suafa i tuuaiga. A alualu nei la ae moni, e tatou tilotilo atu lava la i uiga. A suesue nei ae moni, a se le na o oe la o lou aiga e tatau ona molia i le Tulafono. Afai o lea ua afaina le susuga i le loia ia Fetulagaia ona e faapea o le faalafi nana ufiufi, o le na tausailia. Ae a alu alu la suaga o le vaatele i le lumanai, ae toe u atu le maka o lau kao ma lau au ia te oe, a lea ua tatau foi la ona molia ma lou toalua. Tau molia ma lou tuafafine le uo ma le loia sili. Ia faatasi ai ma nisi e oo i lau tama lea na tusi mai i luga o le Facebook ia te au. Ma i latou uma sa aafia i le nanaina o le amiotonu. Alu alu nei la suaga o le vaatele, ae aliali mai e moni ia le molimau a Samuelu. Faamata tou te le lagona se masiasi pe a tou toe ulufale i totonu o maota tapuai o le Atua. Oi au e tafefe. Oi au e tafiola ai. Lau ie palapa talofa. O loo faapea mai le finagalo a lau ie. La e ola fiafia le ala i le pule limoni ma Tuilaepa Sailele ma o i le lotu ae ai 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 outou loto leaga ae ua uma na fai suesuega a leoleo mai fafo ae maua ifo o le taavale a Laauli ma lana fanau. Lauie, se faatoa uma atu nei a i le Aso Sa le toe tu o le Faaola. Talofa e. O e manatua le saunoaga a Laauli i le fono a le na fai saoa ia Tuilaepa Sailele ma Fonotoe. O e manatua lau ie le tala lena. Na fai sao i ai Laauli. O e fai mai ni ofuae o a outou pepelo. O fea na taua mai ai sa i ai ni leoleo na avatu i fafo? Talofa e, lau ie toe filifili nei. Ioe. Ou te le, ou te le a foi tauleagaina lou finagalo. A. E o lena e matagofie lau finau mai. A. E pau lava le, e ua te taalo i le tino leaga o lena ua e faapea mai o le matou loto e leaga. A e iloa le uiga o la matou taualaga atu, matou te manaomia ma fia maua po o fea o taoto e ai le amiotonu a le pule a le Tulafono. Leaga o lena foi e tau, e taualaga mai ia lautou taitai sili lena o Sailele. Faapena foi la le alii lena o Limoni. Lea foi la e alalaga mai le rule of law. Ah. Ae o le a le mea e manao i ai le rule of law, le pule a le Tulafono? O le a lona taunuuga, o le a le manaoga a le pule o le Tulafono? O le fai o le amiotonu o lo o manao i ai le Tulafono. Le amiotonu a le Atua. O le uiga lena o la matou taualaga atu. Ia o ai sailele ma limoni e maumau ai fua matou loto e faaleaga i ai. O ai ia maile? Se i vaeane lava le foafoaga paia a le Atua. Aua o uiga ia e faaali i le vaitaimi lenei i le maimoa ma le silasila a Samoa. A, se le o mea ola mea. Ia, ae faafetai mo le finagalo lauie. Ae o le tala lena ma le fautuaga, filifili lelei lou loto, ioe, pei a o upu o le fale itu a Siaki, o lo o filifili nei lou loto po o le lelei, po o le leaga. Ia, Malo foi ave i fale i le finagalo o le tatou au mafuta i le finagalo foi o lauie e faatamalii pea le, le mataupu ma le fefaaliga o finagalo, ia, ma taumafai e faasusulu i ai le malamalama o le Atua e pei o le feau o le, o le Eseta na se i mavae atu nei, e tatou fesoasoani i ai ina ia liliu ese i talitonuga sese e pei ona i ai i lenei vaitau. Ia, ae o le a tatou te i ai i le vaitau o le Eseta, manuia le Eseta louie, ia tau ai ina ia alofagia e le Atua lau faiga filifiliga. Ia, ma tautuana ma oe se se i fai alii se antauea o lau pepelo. O fam, ngā la e maua ai se paupau a se isi. Amelia Esera, talofa lava, o Cedar Fale, another relation of Aisa. Faafetai, susuga ia Ace Crichton, yes, o le saolotoga, o le moni ma le faamaoni. Laitini le atigaga, o le imogi gaoki ai kuau. Fai i ai, fai ia lauie, tapuni le laulau, lea ua maua mai ma le NPF e le i lava na mea e tasi na fai mai ai Tui. Malo Laitini. Ia, e pei lava ona avatu se talosaga ma le agaga maulalo i lo outou paia. Ia, faifai malu i outou finagalo. Leai e aoga foi, aua tatou te faafetoaia ia nai o tatou uso ia i ni tulaga matautia. Nei po o le a lava le maemaea e omai ai, tatou talitali ai malu pea, ma o tatou leaga e tatau ona o tatou alolofa i o latou loto ina ia faamamaina, aemaise ina ia faaolaina mai o latou agaga mai mea o lo o saisaitia ai. Ia, ae ave i ai se tatou fesoasoani, ave i ai ni a tatou fautuaga lelei, ia ae aua tatou te tulia se alii. Pau lava le mea faafetai ai e le o palalau vale mai, e le o aumaia ni upu mataga e le susuga ia Lauie, o la e matagofie ia faaaliga mai o lona finagalo. Ia, ae si mai le faafofoga i le tatou pese lea, Ia, se i faafiafia ai foi outou loto laga pei ua fai si outou tei i le faa, ina ua togi mai tatou e lauie, a, ua le popole. Ioe, ae faafiafia outou finagalo i le tatou pese lea. Ia, ma toe ave se faafeiloai lelei ia lauie, ia, ma aumai i totonu o le tatou mafutaga. Ia usi mai la fafo. Afai e te alofa, se maliu mai iā oe, Foi mai ai ta o te tangi atu nei, O ta ita nei ua whanoanoa, Foi mai pele ea, foi mai. Foi mai pele ea, foi mai. O tino e vaivai, pia ea i le fia vaai. Tafia te patasi, Daliga foliga matalasi, Se tasi ua sili atu, Faagalo i lou manatu. Foi mai pele ea, foi mai. Foi mai pele ea, foi mai. O tino e vaivai, pia ea i le fia vaai. Tafia te patasi, daliga foliga matalasi. Se tasi ua sili atu, Faagalo i lou manatu. Foi mai pia ea, foi mai. Foi mai pele ea, foi mai. Ia, o le siufofoga matagofie o le susuga ia Alofa, ia, ma le susuga ia Sam Selesele, ia ma le faatuga tuai foi lena, lena aufaipese logologoa Five Stars e pei ona momoli atu pea aua la outou faafofogaaga. Ioe, e tatou faifaimalie pea i nai o tatou uso o lo o aua tatou te taliaaina. Ia e sao ai foi ia le finagalo o le uso ia Paulo. E pau lava le mea ia, ia lava le tapenaga e pei ona tulai ane ai ia le susuga ia Laauli ma fai le tala i o i le aualii ia taitai o le la foi vaega. Ia se i tau mafai e fai ni ni underwear lima uumi e kavakava ai nai ala pepelo. Faafetai Paulo. Alofa tele atu. Ioe. A lelei lava na fai underwear lima uumi o pepelo. Ia, e tau akaaka mai ai e, e i ai se taimi e fai ai se umi o felafolafoaiga. Ia, ae a aumai lava faapela e, Noma Matau. Ia, faafetai, faafetai tele lava Noma i le faafeiloai mai, ia ae tainane foi ia saunoaga e pei ona momoli mai. Toe faafeiloai la i le paia o Samoa o lo o faafogafoga ma maimoa mai, ia ae tainane foi ona e matou sponsors. Ia mo tatou lava ia i Amerika nei, aemaise le talafatai lenei o LA. Aua ne i galo, o lo o i ai le fale taavale i nai Wiria, e taua o le Performance Auto Sale o se alii o le Sri Lanka. Ia, a o se tagata auauna e faafiafia loto foi e sulu atu i lana katila. Ioe, e te le maua ai la se brand new car, ia na o used cars. Ae o taavale ua uma ona o toe faaleleia atoa vaega uma. They are all in good conditions foi ngale i le taimi lenei. A o le isi lava vaega taua o taavale nei e le muli se taavale. Ae laualuga le finagalo o le Alii, ia i ai sau nogatupe e na te le amanaiaina pe afai e faaletonu au credits, a ia i ai lava sau teugatupe, e le o se nogatupe, toe faasao atu ai se faamatalaga lena ua sese. Ia i ai lava sau teugatupe i se faletupe, ia ona fai loa lea o aiaiga ma vaega uma e osia ai le feagaiga ma saini. Ia pe afai foi e te manatu o se taavale mai i le performance order sale, o le a la, o le a fai ma ou auala i lenei vaitau. Ioe. Afio ane la ma tala ane aao i latou o lo o i ina i Whittier, i California, i le tuatosi lena o le 11540 East Whittier Boulevard. I Whittier, California, o le zip code o le 90601. 90601 11540 East Whittier Boulevard le address. Ia pe faasootai ane la le susuga ia Ike. Ia po o si ana tama faigaluega lena si alii i suafa ia Siosi. Ia i le telefoni o le ofisa le 562 695 6900. Po o le telefoni feaveai o le 909 632 6561. Ioe. Ia o le isi lea fale taavale, maualuga ai se tasi o tama whanau a lo tātou atunuu. Ia o le fale taavale i North Corona, North Corona, o lo o i ai le fale taavale lea o le Aaron Darts Car Dealer of Noko. O le faapuupuuga lena ua faapuupuu ai North Corona, Noko. Ioe. O ina la e te maua ai taavale fou. Ka ma sese a ka manga e le i kala ia pe paila. Ioe. Ia faatasi ai la ma, ma taavale ua faaaogaina, ia ua toe faaleleia foi. Manatua o car dealers nei, o lo o i ai inisinia atamamai ua e le pei o, ou te le iloa po o i ai ni inisinia a le tatou atunuu ua iu mai i kolisi ma aoaoga maualuluga, e le gata foi la i kolisi, ia a o lo o i ai polokalame e fund e le federal e toe aooga ai tagata mo matata eseese faapea, maua ai o latou tusipasi. Ia o kamalaga o lo o faafaigaluega i car dealers uma nei. E le ni kai tamai inisinia, e le pei o inisinia lea a tatou e fiafia e kalai ese mea ae le iloa koe faapipii. E uma ane toeitiiti lava atoa le 2 kasegi fao e le o iloa po o fea toe faafoi ai lea fao. Ioe. Ia, o ituaiga taavale o lo o i ai le Chrysler, o le Dodge, Jeep, o Jeep, ia ma Rams, ituaiga taavale na o lo o i ai i totonu o le katila lea o le Aaron Dodge katila. Ia, faafesootai ane la le alii o Brian Vaalelei Lima, o le nephew o le tatou coach lea ua mo le tatou Taitoafitu. Ia, o le alo o le susuga i le faafeagaiga ia Penani ma Sarah Lima. Ia, si o la alo la lea le susuga ia Brian, ia, Vaalelei Lima. O ia o le sales consultant mo le car dealer lea. Ia, afai la e nofo latalata i ina i le vai aai lena, ia, faafesootai ane ia susuga ia Brian i le address 18, 1980 Hamner Avenue, ia, i ngā i Ngoko, Norco, California, o le zip code o le 92860, beg your pardon, 92860, ia le zip code. Ia po o le telefoni 213 840 6556. Ia fesili mo le susuga ia Vaalelei Brian Lima. Ia, ae toe faamanatu pea, leaga e le o toe taugofie nei aso. O tulaga foi i le va nonofo ai o aiga i inei, ia, e vavamamao nofoaga, faigata feoaiga, ae lelei lava le tapena o le tagata ia, ia ma lana fanau mo aso faigata. Tau lava ona o tatou mafaufau totoa, ia tatou te faaaogaina ia aseta foi po o aganuu a nei atunuu o lo o tatou i ai. Ia, manatua foi o nei atunuu, ia a leai sau insurance, e faigata ona e vaaia se fomai. Ioe, o le mea taua la lena, e tatau lava ona insure lou soifua. O le life insurance la o le First Financial Security, ia ma le latou IUL, e tatau lava ona manino lelei i le IUL o le First Financial Security. Faatasi ai la ma isi vaega tetele lava na taua e lua o le latou living benefit, ia ma le faagaoioiina o le latou cash value. Ioe, ia, o lo o faigaluega ma taiulu ai foi ia se tasi foi o tamalii o le tatou atunuu, le fetalaiga ia Ratami Fatilua, ia, o le fetalaiga ia Mataafa Ratami Fatilua, ia ma lona tausi a Sherry Fatilua. Ia faafesootai ane la le fetalaiga ia Mataafa Ratami i le 971 303 4732. 971 303 4732. Fetalaiga ia Mataafa, ia po o lona tausi ia Sherry i le telefoni 503 328 4649. Ia, o nai a tatou faaaliga na ma nai kamupani ina o lo o lagolago mai pea i lenei auaunaga, ia, ua mafua ai lava ona o matou pisapisao, ia, i totonu o outou maota, ia, ma laoa, ae tainane foi o outou sa, ia, i le faafofoga mai a o feagai ma faigamalaga. E faafeiloai atu ia Tagi Suavai, o lo o faatasi mai, e le gata i lea o Monica Yando, o lo o faapea mai le tamaitai ia Fam, fai i le Sri Lanka, pe le fia alu i Samota, e fai sana loan 10 miliona with no interest within 2, ai sole. Se la kau au foi ngā le whaia whaalelei ia o o furi ma o mea ni ari fam. Ai whaafetai. Whaafetai e tāua foi le tau maua o sina ata a. Tupu muri au, malo, whaafetai le whaatasi mai. La ka aku la le isi a kako pese lea. Ia, whaauau le o tātou talanoaga. Ia, e le o toe umi foi ona tātou tau mavae lea. Sofia pai atu mafusi mai oe i ou lima. Ai tatelia he pe tuai nia nei faiga. O ou iloa faiga tatele o e suga. Ta te fefe lava ina sese se tala. Nau nau ia oe a e faigata. Le i mautonu se manatu lelei mo a'u. Tafia te iane o e fusia ita i ou lima. Ta te fefe lava ina sese se tala. Fofoga le lagi lagona lou fatu o tagi. Mana'o ia oe sa'u agasala mamafa. Lagona fiafia pe ana taunuu manuia. Ta te fefe lava ina sese se tala. Nau nau ia oe a e faigata. Le i mautonu se manatu lelei mo a'u. Tafia te iane o e fusia ita i ou lima. Ta te fefe lava ina sese se tala. Nau nau ia oe a e faigata. Le i mautonu se manatu lelei mo a'u. Tafia te iane o e fusia ita i ou lima. Ta te fefe lava ina sese se tala. Ta te fefe lava ina sese se tala. Ia, e fou lava le fatuga lea a le fetalaiga ia Lesa Lio Tuanai, se tama tuai foi o le musika, tama matua o fatuga a lo tatou atunuu. E le o toe mamao na tatou taumavae lea. Ia e faaiu atu ia le tatou polokalame i lenei aso. I tulaga foi o lipoti mai taaloga a tatou tamafanau. Atonu e le o toe po se lilo, ua i luga foi o faasalalauga o news ma lipoti mai lo tatou atunuu, ia le atoa ai o tino maatausili i le pulega a la tatou Manu Samoa 15. Lena la ua valaauina ma tofia i ai ia le afioga foi ia Mase Mahonri Schwalka. O se tasi o toa manumanu o lo tatou au. Ua ou le manatua po o le a le tausaga lena faatoa manumalo ai lava le Manu Samoa i le Wallabies a Australia. Pei o le 11 a e sao, 2011. Ia o le au la lena sa ave i totonu i lalo o le taitaiga a le afioga ia Mase Mahoni Schwalka. Ia, lea foi na ona kapeteniina ia le agai i totonu o le tauvaga o le ipu o le lalolagi, lea sa faatino ma faatautaia i Niu Sila i le tausaga lava lea. Na i ai nai feeseeseaiga ma nai vaega faanenefu i lena vaitau na mafua ai ona va le fogavaa. Ae peitai ane, e ui lava ina le toe faaauauina le tautua a le afioga ia Mase Maoni Schwalka i le au o le atunuu, ia ae sa galue pea i le taumafai lava e atinae ia le lakapi i alo ma fanau o le tatou atunuu. Seia oo lava ina valaauina ae e na te faafaiaogaina ma avea ma coach, head coach i nisi foi o au taaalo o le tatou atunuu e pei o le under 20, ia, ma taumafai mai ai lava, avea ma sui kapeteni, sui faiaoga lagolago mo le tatou Manu Samoa, nisi foi o tausaga. Ia, ma e tele sona aafiaga i le taumafaiga lava o le lakapi i alo ma fanau ma le tupulaga talavou o le tatou atunuu. Ia lea lava la ua iu ina sui tulaga ai ina ua faatino le finagalo o le Komiti Faafoe foi o lakapi a lo tatou atunuu. Ia ma ua faamalolo ai le afioga foi ia Vaovasa Manaia Seilala Maposua. E pei ona outou silafia, ia, sa avea ai le afioga ia Vaovasa Manaia ia ma head coach o le tatou au lakapi 15 Manu Samoa. Ia i le ipu o le lalolagi lea na faatoa mavae atu nei i le tausaga ua mavae i le atunuu o Farani. Ia lea la ua maea foi ona fai le galuega a le Iuni Lakapi o le tatou atunuu, ia ma ua valaauina ia ma filifilia i ai le afioga ia Mase Maoni Schwalka e avea ma tatou head coach. Ia, e leai se tagata e faatuiese lona finagalo e na te le fia lagolagoina ai lo tatou au. Po o le a lava ni pefea ma mea o taoto mai ai le silafia o le atunuu i le lē amiotonu o le faatautaiga e o lo o seei i le Iuni Lakapi ma lana laulauafono a lo tatou atunuu. Ia, ae tatou te lagolagoina uma ma tapuaia la tatou au. Ia tatou talosia ia le tulai mai o lenei tamalii o le atunuu, ia, ma lana tautua faaauau pea, e le gata o ia o se tama taalo i totonu o le tatou au, o ia sa oo foi i le tulaga o le kapeteniina o le tatou au i totonu o malae i le feagai ai ma au faigata ma au maualuluga a le lalolagi. Ia, lea ua toe seei mai e avea ma faiaoga ulu o le tatou au lakapi e pele uma i agaga o so o se Samoa o le Manu Samoa. o lea ua manino mai le lisi o le tatou au o le a taitoafitu, Manu Samoa 7, o le a faatinoina le taamilosaga i le weekend nei, le faaiuga o le vaiaso nei, ia, i le, foi le, i Hong Kong, tui se i tagai ane ai. O lea la ua manino mai le tatou au o le a tapena i ina. E faapea e toafa tama o le tatou au sa i ai i le taamilosaga o le vae lea ua mavae atu nei, e pei ona faatino ai i Kanata, ia seia oo mai i LA nei. E faapea la e 4 sui na malaga mai i lena taimi o le tatou au, ia o le a le mafai ona auai i Hong Kong ia mo lenei taimi e taaalo ai mo le tatou au. Ona o se tasi foi o le toafa lea o lo o faataotolia ia i gasegase, ia ma nisi e toatolu, ia e le i manuia lava manuaga ia na malaga atu ma i latou i inei i le taamilosaga ua mavae. Ia, a ua i ai nisi ua toe foi i totonu o le squad lea ua piki mo Hong Kong, ia faatasi ai ma nisi se tasi o sui fou faatoa malaga faatasi lea mo le tatou fitu, ia, mo lea foi vaega. Ia, ona faasolo ai lava lea o le taamilosaga lena. E le o mailoa po o le a tonu se taimi o taaloga a le NPF Sevens lea ua faailoa mai la latou au, kigo lelei tagata o le au, ioe, e pengi sumo kigo o tagata o le au. Ae tatou tapuaia, ia, po o fea se malae o le a faatino ai la latou taaloga, po o le malae tuai i Tafaigata, ia, e toe aooga faalelei mai ai i ina, ia, po o le malae fou i Tanumalala. Ia, ae aua tatou te popole, ia, o le mea sili lena ua tatou faalogologo, ia, ua uma ona lau mai le NPF Sevens, ia, e tusa ai o lenei vaitau. O tapenapenaga a le tamalii fusu o lo tatou atunuu, le afioga ia Laauli o le Malietoa, Lupe Soloiai, Joseph Parker. E pei ua maua ua aveeseina mai le mafaufau o le alii agai i se return fight ma le alii Saina lea na manumalo ai nei talu ai. E pei o lo o agai mafaufauga o le alii na te toe fia tauia lona toilalo agai i le tamauli Peretania lea o Joyce, Joe Joyce, lea na faiaina ai i le 2 tausaga ua mavae. E le i maea lelei la ia feutagaiga foi a le alii taalo, ia ma lana coach ma lana pulega, po o a gafea o le a agai ai. Ae pei o nai faifatala na ua mapuna mai tua i le pulega a le Team Parker, ia ua pei ua faatuatuanai po ua aveese ma le mafaufau o le afioga ia Soliai Joseph Parker ia le la toe feiloaiga faalua ma le alii Saina lena, ae pei o lo o ave lona loto ma lona agaga atoa e toe tapena ia e laga lona toilalo. O se tu e masani ai ia tagata taaalo uma lava e le gata o lo tatou atunuu, ia a o le lalolagi foi. O le agaga lena ina ia toe taumafai ma taumafai atili pea e laga le toilalo i se taumafaiga sa le manuia i le amataga. Na la e pei e tau faapena ai lagona o le alii fusu o lo tatou atunuu ina ia laga lona toilalo ia i le alii Peretania e pei ona faiaina ma i ai i le taimi ua mavae. O lea ua mapuna mai tua, ua maea ona fai iloiloga mo Tulafono o le toe foi o le alii o Tautaua, logologoa ma se siamupini sa inosia i tausaga ua mavae o le lalolagi i le aupaga o le heavyweight, le alii o Mike Tyson. O lea la ua salalau mai tua aiaiga o Tulafono o le la feiloaiga ma lona taliaina o le la fusuaga ma le alii lena o o Jake Paul. Ioe. E faapea la e tau leai se eseesega tele o Tulafono ia ua tapena i le taimi lenei o le fusuaga a Jake Paul ma Mike Tyson. E pei e leai se eseesega tele o Tulafono o lo o ua i ai i le taimi lenei ma Tulafono na feiloai ai ia Mike Tyson ma se tasi foi sa avea ma siampini o le lalolagi paga mamafa lava i taimi ua mavae, Roy Jones. Pau lava ia nai vaega e ese mai i Tulafono i le fusuaga a Roy Jones ma Mike Tyson i taimi ua mavae, ma le fusuaga lenei ua, o le eseesega muamua, o ka lava o le a faaaogaina i totonu o le maea e nei tama fusu, po o mea fai pele. O le a le taliaina e le fusuaga lea le 10 aunese le mamafa o mea fai pele e tai pei ona faaaogaina e tama fusu faapolofesa o le lalolagi atoa i le fusuaga lea. O le a le faaaogaina le 10 aunese e pei ona i ai, ae o le a faaaoga e Mike Tyson ma Jake Paul ia le 16 aunese. O le aiaiga muamua lena. O le lona lua, o le suiina o le uumi o taimi o le faatinoina o taamilosaga taitasi. O le mea lava e masani ai le uumi o le taamilosaga faava o Malo i fusuaga faapolofesa, ia po o fusuaga foi faa i lalo mai o le polofesa le amateur, e tai 3 minute i le taamilosaga. O le fusuaga lea ua aiaia nei e ia alii fusu, ia ua na o le 2 minute i le taamilosaga. 2 minute i le taamilosaga, o le a le 3. Ia, o le isi aiaiga fou lea ua i ai, o le a faasolo fusuaga le aumatutua nei, aua e pei ona silafia, ua lalata nei le alii fusu o Mike Tyson i le 60 tausaga. Ioe. Ae o le fusuaga lea o le a fai nei, o le a leai ni faamasino e faamasinoina le fusuaga. No judge at ringside. O le faaupuga lena e le sau ai. O lona uiga, o lona uiga o le fusuaga e fai lava i le tagata e oti. Ia, ma le matau atu la i ai, e pe e le o taua mai foi po o le a le, pe fia taamilosaga, pe 6, pe 10, ia pe 12. E le o mailoa la le tulaga lena. Ae se i toe fai se suesuega, pe fia taamilosaga na fusu ai Roy Jones ma Mike Tyson, ia ona iloa foi lea, o taamilosaga foi na o le fusuaga lea o le a foli mai nei. Ia aua o le faaupuga ma le faamatalaga lena, e leai se eseesega tele o Tulafono ma aiaiga o le fusuaga a Mike Tyson ma Roy Jones, ia ma le fusuaga lea o le a talia ai nei e Mike Tyson le lui a Jake Paul. Manatua foi la, o faamatalaga ia na faasalalau solo e le alii fusu lea o Jake Paul, a uma ona ia faatoileloina Mike Tyson, ona liliu loa lea ia David Tua. A tatou tilotilo i ai, vaai faalemafaufau i ai, leaga e sa i ai lava le manatu foi lea, ai a o le tausiga o le soifua maloloina o se alii o Toaletai Faumuina David Tua, ua toe koleni ai, siisii, koleni, malosi, ua ta vaai atu, ua toe foi lava ia, ia, ia sialii i le tino i lona masomasoa ma le uʻauʻa i le taimi o la e talavou ma taalo. Ia, ua faifai a la si leva leaga o au te follow up i mea ia o fusuaga a le lalolagi. Ua faifai a si leva o feagai ai ia, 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 ia Mike Tyson ma ana tolegi ngā foi faapea. Ia, tātou te le mailoa. Auā o meakama ia e le ni mea foi lele faatoa tau pule ananafi ma le vaiaso lea na tea atu nei. O mea tama matu e 2 i le 3 tausaga e tapenapena mai ai faatoa faatino. Leaga o le isi lava lea mea ua talia ai e le asosi fusu a le lalolagi o le a faatino lava le fusuaga lea, e ui ina i ai lapataiga, e ui ina ua i ai fautuaga agai ia Mike Tyson, aua o le isi, o le isi lava tagata na agai ana faamatalaga ai, ia, o le alii lea e, o le manager ai foi a, a le siampini lea i ai nei a Peretania ma le lalolagi o Anthony Joshua. Ia e pei o lo o agai mafaufauga o le manager Anthony Joshua i le legacy a ai foi a Mike Tyson. E ono faaleagaina ai lana legacy po o lona talatuu i fusuaga i le fusuaga lea. O le isi vaega o lo o vaai i ai ia le alii palagi i Peretania lea, o le soifua maloloina o Mike Tyson. Ua maea la iloiloga e pei ona faatino ai le suesuega lena e taua o le electro phallogram, electrophallogram, e po o le EEG, e faapea o le suesuega lena e amata atu lava po o le a le tulaga o le mafiafia o le o le atigi po o se i tulou lava le ona e faapea a faasolo ina matua le tagata, ia ua mimigi i totonu mea o lona tino. Ia e moni lena vaaiga faasaienitisi. Ia, faatasi ai la ma le tulaga lea, o le a tele ni vaega e toe tapena ai le electoral, le final electoral palogram o le alii o Mike Tyson. Ae i le suesuega talu ai, e leai se afaina o lo o i ai i lona faiai. E pei o le suesuega lea e matele agai i le ulu ma le faiai. Ua uma foi ona suesueina le ituaiga suesuega lena e taua o le electoral diagram, electoral diagram, e ta, po o le EKG, o le suesuega lena e iloilo ai le lelei o lona fatu. Faapea la e 100% uma lava suesuega ia mo le alii o Mike Tyson, ona o le o manumanuga o tagata iloga e taumulimuli i nei mea o fusuaga, ina ne i afaina le soifua maloloina o le alii siamupini. Lea la ua maea suesuega, ia ma ua tino mai, o se taimi o le summer o le tausaga lenei, e le i mailoa. E le i mailoa foi po o fea se nofoaga, ia o lo o taumate nisi, ia o le a bid foi ia tama milionea mai Saudi Arabia pei ona ua, a lea pei ua tele lava fusuaga iloga o fai i Saudi Arabia, ia ona o le tele o tupe a le au bilionea o lea atunuu. E koso atu ai ia taaloga iloga o le lalolagi e faatino i o latou laueleele. Ia, ae tatou talosia ia, aua e pei lava ona ou talanoa atu, ua te i le vaai i le toe agai malosi o le susuga ia Toalepai David Tua, ia mo ana fusuaga, o mo ana toleniga. Ia ona ta faapea lava ita, ia ia o le tausiga o lona soifua ma, a ua ka vaai atu a, sole, ua toe kāʻaiʻai ane lava maso o le tamaloa. Ia, a o lea la ua mapuna mai, ia pei e faapena lava mea a tama matutua ia. Pei e agai foi lele e faaleiloga ni lui, ia ae te i lava ua ia faatasi ai la ma le vaega na faaiu mai ai ia le toe suesuega po o le a se vaega o le tamaoaiga o Mike Tyson na oo i ai i taimi o le malosi i le taaloga. Ia, lena la na faasau ai, na oo lava ia tulaga o le, le maemaea o le, o le agavale ma le kaumakau o Mike Tyson i le ova atu ma le 300 miliona lana wealth na maua o taimi o fusu. Taimi nei, ia, Apelila a Mati, o Mati na fai ai le faasalalauga, o Mati 2024, ua toe 10 miliona le tamaoaiga o le tamaloa la i ai. Ae o lo o i ai le faalialia e ono maua e Mike Tyson ia se teutusi 20 miliona pe a uma le fusuaga lea. Ia o le tupe lava, o le tupe lava ia uiga foi o, o taaloga faafiafia ia a tama ia. Ia ma le talitonuga la lena ua maua ai le tali, o le te i au toe vaai atu ua toe tuu mai e toaletai David Tua ana koleniga i luga o le Facebook ma fai mai ai ana live. Ia ona o lea la o lo o i ai mea ia. E na ona faaupu lava la o le lui a le alii lea o Jake Paul. Ia a ua taumate lava o ni mea ua uma ona fuafua lelei mai. Ia, o lo o toe aumai le finagalo o si au uo o Lauie, e masalo o le sao o le upu faa-Samoa e fetaui ma lelei ma le gagana lauie, e fesoasoani atu foi i le vaivai o lau gagana Samoa. O le iloa gofie. E leai se upu faa-Samoa e tau o se logofie, a o lea ou te tau matauina atu, e pei o lena e ave i ai lou, lou lagona. E ilogofie i latou e leai ni ofuae o a latou pepelo e o i le falepuipui, ma vave ona o i le tuugamau. A o le ala i le pule limoni ua leva tele na tou tuuaia i ai le maliu o Tuuau, ae ola fiafia ma alu i le lotu. Manaia. Ia, o le maea ai o suesuega a leoleo mai Niu Sila, na taofi ai le taavale a Laauli ma lana fanau e leoleo, ua faamaonia. Tali Laauli le ua tea, e le iloa po o ai, po o ai ngā, po o ai o lana fanau na fealuai i lenā pō i la latou taavale. O mea lililo nā i totonu o le Ofisa o Leoleo, nā ua liki mai tua. Tuā faamamā le tou, tau faamāmā, po o le faamamā, tau faamāmā le tou samala, na e tou te sasa ai leoleo. O le moliaga e fai e leoleo, e fai e loia le faamasinoga ma le faaiuga, ae le faaaogaina ni tou faasalalauga i faamasinoga e faaaoga moliaga a leoleo ma mau a leoleo e faatino ai le faamasinoga ona gasolo ai lea o le gasolo e le o, a, e tu faatasi le gasolo e le tuueseeseina se pelaina o upu o le atunuu, o le gagana a le atunuu. Ona gasolo ai lea o support a le FAST i le falepuipui, ae kalie, kalie le au support a le HRPP mo le faamalamalamaina. E taua foi lau, lau fai mai faapea e aoao atu ai oe Lauie. Masalo o le talie lena e te, e te agaga i ai ma e mean i ai. A o lea e te, e a foi, e te faaaogaseseina mai faailoga. O le talie e faaaoga i ai le faamamafa, e le o le koma liliu. A koma liliu la, o lona uiga e sharp le faaleoina o le leta e i le itu taumatau o le faailoga. Ia, a, ta, a faitauina le gagana Samoa faamaoni lava le upu lea e taua mai i, o le kaliʻe, o lona uiga e maai le e, le faaleoina o le e. Ae o le talie po o le kalie e te faaaogaina le faamamafa i luga o le mataitusi. Ia, ma e na e le o atoa mai au nauna ma au veape, e tatau ona e tuua i ai le ER i ona supporters ai lea, e le o la support. Ia se i tau ia, le malamalama i le faa-Samoa, le malamalama i lau faapapalagi, ia ua ka le iloa po o le a le mea o le a fai. E faapefea la ona ou talitonuina oe lauie? Se o ou fai atu e, na e manaia lau talanoa mai, ae toe liuliu le tofa i lou finagalo. Ia o fea aga i ai ni leoleo Niu Sila na o atu? Ah, sole, se i tauata mai ia, ae faafetai mo lou finagalo. Ia, malo, malo ia te outou le tatou au mafuta. Ia, tatou alolofa pea ia lauie ma faasaosao i ai ni mea o faaletonu. Ia, pe afai e le i aoaoina lelei e la latou taitaisili, ia, ma latou leoleo talapepelo e leai ni underwear lima uumi o lakou pepelo. Ia, tatou ao taumafai e fesoasoani i ai i le sepelaina o ana upu, ia ma le faasaosaoina o le gagana. Ia, la ua fai mai e logo, e logo fie ae eseese logo ma le fie. Masalo o la i lona mafaufau le upu foi lea e iloa gofie. Ia, ae o le fesoasoani lena ma le meaalofa mo oe lauie, ia o le faatonutonuina lelei o lau gagana. E le gata o lau Igilisi, ia, ina ia atoa lelei mai ai ia lau veape o lo o tau aumai po o lau nauna foi po o le a, ia, faatasi ai ma lau faa-Samoa, ia, te le iloa po o le a sou matua e kua faaletonu le vaega. Ae ua i ai le manatu ona o lea ua tea le 9, ia ma ua tilotilo atu foi i le tatou taimi, ia o lea ua toe 2 minute ma nai sekone o lo o i ai. Ala ta atu le pese taumavae lenei mo le tatou mafutaga i le afiafi. Ia, ona fai atu lea o sa ma tala mulimuli, ia ma tatou fai mea faasolo ai lenei po. Talatusia ua tuufaasolo ua tusia e le alii poto o Ropati Stevenson. Tele mea taua o lo o i Samoa o vailima sana fatoaina. O lagotoo e tu i le tuasivi ma le taelega i le loto Samasoni. Ae o le sili o nā mea uma o le Samoa e loto alofa ua sili Samoa. Oi ua sili Samoa. Ua lauiloa mai le lalolagi o le Samoa afi tausami faatoa tuloa i luga feosofai. O soa i tuafale tamai o le aufai manai popo e faalifu ai. Te vai salo ua sauni mai ma le samilolo e tali aloai. Ae a maea o siana tausiga patai le ali lafo le falaga'i oi ua sili Samoa. masoni, ae o le sili o nā mea uma o le Samoa e loto alofa. Ua sili Samoa, oi ua sili Samoa. O le a seu i fanua lo matou vaa. E i ai le manatu ua uma ona faasoe, faasoa ia i'a foi o le tatou faatamasoaliiga i lenei aso. Ua malie lava la outou faasoa e ala i la outou faatautaiga ma outou finagalo momoli mai. E i ai foi le manatu ua malie foi la outou faafofogaaga aemaise foi i la outou tapuaiga maimoa ma le faafofoga mai ia i se le faalauiini foi na momoli atu. Ae o le agaga faafetai, ia e tautalai pea ma faaleo pea ona o le matagofie o outou finagalo faatamalii ia ma le tatou mafutaga i lenei po. Se upu ua le tautamalii i lau faafofoga mai, ia ua paopapa ai so, i se aga ma se auaunaga faamolemole, ia ia faamagalo mai. Ae e i ai le manatu, ia o le a outou maua se faaiuga matagofie o lenei aso, i uluai aso o lenei vaiaso. Ia agalelei pea le Atua i le malosi i le tino ma le mafaufau, ia, a o le agaga ia silisili ona liligi faaua ane ai ana faamanuiaga, ia, aua lava foi le tatou savaliga e pei ona o tatou i ai i lenei vaitau ina ua maea ai ona o tatou faamanatuina lana faaolataga ma le taulaga tutasi, ia, e ala i le satauro o Iesu Keriso, lona toe tu manumalo mai. O outou auauna masani, Soifuaina ma Tuilaepa, ia ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Soifua ma ia manuia.